Үтүө сарынан күндү көрөөччүлэрбит, саҥа дьыллааҕы түбүктэр үтүөнү эрэ түстээтиннэр, кэрэни кэрэһэлээтиннэр, дьолу эрэ аҕаллыннар диэн туран, бүгүҥҥү эпиири саҕалыыбын. Саха телевидениетыгар саҥа күн биэрии, бээтинситээҕи таһаарыыта уруй-айхал буоллун барыгытыгар күн доҕоттор. Бүгүн бу сылга бүтэһик үлэ, үөрэх нэдиэлэтэ аа-дьуо түмүктэнэн эрэр. Бүгүн отон хас биирдии биһиги көрөөччүбүт саха киһитэ уопсайынан уонна дойдуга даҕаны бары үрдээх таһарылаахтык уонна этэҥҥэ үлэлиэх тустаахпыт. Ону даҕаны биһиги үлэлиэхпит дии саныыбын. Күн доҕоттор, уонна оттон кэлэр сыл, кэлэр сыл биһиэхэ Саха сиригэр үлэ сылынан биллэриллибитэ. Онон үлэлиэххэ, үлэлиэххэ диэн барыгытын ыҥырабын. Бүгүҥҥү биһиги биэрибитин сэргээн, сэҥээрэн көрөргүтүгэр биһиэхэ экстремал айанньыт Дугуйдаан Винокуров кэлэн бу ааспыт сырыытын уонна инники былаанын биһиэхэ кэпсиэҕэ итиэннэ Ийэ сылыгар дьахталлар лигаларын биһиэхэ кэлэн сырдатыахтара. Сахабыт сиригэр Ийэ сыла түмүктэнэн эрэр. Ол туһунан бүгүн биһиги кэпсиэхпит уонна айар кинигэ кыһатыттан Нюргена Павлова саҥа кинигэлэри, акциялары эһиэхэ анаан сырдатыаҕа уонна биһиги биир идэлээхтэрбит бэлэмнээбит материаллара эһиэхэ анаан бүгүн биһиги биэриибитигэр баар буолуоҕа. Салгыы күн-дьыл туругун кытта билсиэххэ. Спонсор прогноза погоды – ювелирный дисконт-центр. Всегда низкие цены. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда алта чааска 30 градус тымныы, күнүһүн сүрбэ түөрт буолуоҕа, илин эҥэр 31, күнүһүн сүрбэ сэттэ, соҕуруу улуустарга 31, күнүһүн 19, Бүлүү бөлөх улуустарга 33, күнүһүн 36, Өлүөнэ алын тардыытынан 35, күнүһүн 30, арҕаа улуустарга 31, күнүһүн сүрбэ 9 градус тымныы. Халман дигир улуустарга 32, күнүһүн төрдүн 1, Дьааҥыга төрдүн, күнүһүн 34, онтон хотугулуу арҕаа улуустарга сүрбэ 1 градус тымныы, күнүһүн сүрбэ 3 градус буолуоҕа. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 31 градус тымныыта, салгын баттааһына 705 миллиметргэ тэҥнэһэр. Күн устата куораппытыгар хотуттан секундаҕа 1 метрэ түргэннээх тыаллаах буолуо. Күнүһүн киин куоракка 39-31 градус тымныы буолуо диэн сабаҕалыыллар. Впервые в Якутске. Золотые украшения по эконом-ценам. Ювелирный дисконт. Это постоянные скидки. Минус 70% на все золото. Это обмен украшений на новые. Ювелирный дисконт. Это всегда низкие цены. Күн-дьыл туруга ити курдук, итиэннэ бүгүҥҥү биһиги биэрбитигэр тускул билгэтэ эмиэ баар буолуоҕа кэлэр нэдиэлэҕэ, кэлэр сылга халлаан туругун биһиги бүгүн эһиэхэ анаан кэпсиэхпит, көрдөрүөхпүт, сырдатыахпыт. Билигин салгыы республика сүрүн сонуннара. Саха сирэ информационный биэри хастырдаҥы таһаарытын көрөҕүт студияҕа Оксана Устинова үлэлиибин. Үтүө хасатынан. Саҥа дьыллааҕы бырааһынньыктарга суһал көмө станциятын үлэтэ өссө күүһүрэр. Холбоон сүүстэн тахса эмчит уонна суоппар сменанан холбуйсан үлэлиэхтэрэ. Суһал көмө станциятыгар биир смена сарсыардаҕастан киэһэ аҕыска диэри үлэлиир, ол кэннэ атын биригээдэ кэлэр. Онуоха биир күҥҥэ ортотунан 600 ыҥырыы киирэр, бырааһынньыктарга, өрөбүллэргэ өссө эбиллэр. Диспетчердэр телефонунан киирбит иһитиннэриилэри икки көрүҥҥэ араараллар. Олох ыксаллаах буоллаҕына, эмчиттэр сүрбэ мүнүүтэнэн аадырыска тиийэн, суһаллык көмөлөһөллөр, оттон ыарыы арый ама буоллаҕына, икки чаас иһигэр тиийэн көрөллөр. Түөрт сменанан үлэлиибит. Смена аайы хүрбэ биэс бригаданы туруоран турардаахпыт. Элбэттэрэ. Билигин бырааһынньык бырааһынньык иннинэ бырааһынньык кэмнэригэр вызовтар элбииллэр. Билигин 500-гэ тиийэр быллаана бырааһынньыктар бириэмэлэригэр 800-гэ тиийэр вызов киирэр. Атын бырааһынньык бириэмэтигэр элбэх эчиилэр бар буолаллар. Желудочно-кишечный тракт ыарыылара. Республика типографията саҥа түөрт саҥа 14 оборудованиеланна. Бу үлэ тиһигин үрдүк таһымҥа таһаарыы иккис түһүмэҕэ буолар. Бастакы түһүмэххэ типография 2021 сыллаахха саҥа цифровой бэчээттиир массыыналары уонна постпечатнай оборудованиелары ылыммыта. Ону сэргэ переплеттуур сыах автоматическай буолбута, ол түмүгэр үлэһиттэр ноҕуруускаларын аччаппыттара. Онтон билигин сыыппара массыыналарын көмөтүнэн кинигэлэри бэчээттиир судургутуйда, онон сыанатыгар эмиэ аччааһын бэлиэтэннэ. Саҥардыы тиһигэ бэчээттиир формат уларыйыытыгар бородууксуйа хаҥыырыгар көмөлөһүөҕэ уонна оҥорон таһаарыы элбиэҕэ. Сантабын типография бүтэһигин 14 сыллааҕыта оборудованиеларын уларытан турар. Саха сирин баһаарынай сулууспата 205 сыллаах идэлээх бырааһынньыгын бэлиэтээтэ. Баһаары утары үлэ республикаҕа 1917 сылтан саҕаламмыта. Бу даатаҕа бастакы нормативнай акт туруоруллубута. Икки үйэ устатын тухары баһаарынай сулууспа тыйыс условияҕа күннэри-түүннэри дьуһуурустубалаан, уоту бохсууга, сэрэтиигэ, дьону уоттан өрүһүйэргэ үлэлээн кэллэ. Күн бүгүн Саха сиригэр 34 улууска уонна Дьокуускай куоракка, Жатайга, Табаҕаҕа, Тулагыга, Маҕаҥҥа, Кангалааска, Хатаска баһаарынай чаастар арыллан, уоту бохсууга таһаарыылаахтык, эппиэтинэстээхтик үлэлии олороллор. Бүгүҥҥү мероприятиеҕа биһиги ветераннарбыт, биһилэһиттэрбит көхтөөхтүк кэлэннэр кыттыыны ыла сылдьаллар. Бу сыл түмүгүнэн уонна ким ордук үлэтигэр бэриниилээх, ким ну, отличился барыларын государственный уонна ведомственный наградаларынан эҕэрдэлиэхпит. Амматааҕы ГИБДД үлэһиттэрэ полицейскай Тымныы оҕонньор диэн бүтүн Россиятааҕы акцияҕа кыттыстылар. Элбэх оҕолоох, уруулга олорор бырааптаах ыалга саҥа дьыллааҕы бэлэх оҥордулар. Дьоллоох түгэн Өнньүөс олохтоохторугар Аллагузиннар дьиэ кэргэҥҥэ тосхойдо. Кинилэргэ массыынаҕа оҕо олороругар аналлаах кириэһилэни бэлэх ууннулар. Ыал ийэтэ Анна Васильевна анал кириэһилэ айаҥҥа сылдьарга олус наадалааҕын бэлиэтээтэ. Онтон маннык хабааннаах акциялары суол инспектордара сыл аайы тэрийэн олохтоохтор саҥа дьыллааҕы сүргэлэрин көтөҕөллөр, сэрэтии үлэтин эмиэ ыыталлар. 86 ыалы көрдүбүт. Ол, ол олоттон биһи бу именно бу ыраах олорор олорор ыаллары бу Лагузина диэн семьялары таллыбыт. Төрөппүттэр иккиэн суоппардар, массыыналаахтар. Онон бу оройуона центрга киирэллэри тахаллары бу сааһын сиэтэлик оҕолоругар бу биһиги новогодний подарок биэрдибит. Бэйэ пыллааны биһиги үс оҕолоохпут. Улахаммыт 15-тээх, онтон 13 саастаах, онтон 1 саастаах кыра кыыстаахпыт. Онно бэйэм походу олоробун, кэргэним былааны кочегаардыыр. Айан араастаах, ону уопсайынан бу маннык сэрэхтээх буоларга бу маннык специально маннык креслолаах туох хотун батын илдьэ сылдьаргытыгар ыҥыртыыбын. Бу кэмҥэ тахсар сонуммут итинник, кэлэр эфиргэ көрсүөххэ диэри. Республика сонуннара ити курдук, билигин салгыы биһиги биэриибитигэр Тускул билгэтин болҕойуҥ. Үтүө сарсыарданан телевизоры көрөөччүлэр. Бастатан туран Орулуу Дун Хаан сылынан уонна Билгэһит Билгэ Хаан Айыы ыйын түмүктүүр саҥа Дьөһөгөй сыла үүнэр нэдиэлэтинэн эҕэрдэ буоллун. 2022 сылы түмүктүүр кэммит тиийэн кэллэ. Ааспыт сыл күнүн-дьылын санаан ахтан ааһар буоллахха, улуус улуус аайы арааһынай күн-дьыл турда. Ордук киин улуустарга Чурапчы, Таатта, Томпо, Амма диэки ааспыт кыһын Өймөкөөнү кытта тэҥҥэ тымныйан ылаттаата. Сайыммытыгар киин улуустарга курааннаан, аһыҥанан дэлби ыһан, ол оннугар түүнэ сылаас буолан, оҕуруот сир аһа балайда үүнэн күндүлээтэ. Бүлүү эҥэр улуустарга Кэбээйи, Горнай улуустарыгар ардаҕынан хатаҕалаан сүгүн оттоппото. Сир оҕуруот астара орто соҕустук үүннүлэр. Бу ааспыт күһүн сэтинньи ыйбыт өтөрүнэн историяҕа суох ый буолан ааста. Өлүөнэ өрүспүт сэтинньи ыйбыт бүтүөр дылы турбакка уста сытта. Ахсынньы ыйтан биирдэ массыына сырыыта көҥүллэннэ. Онон күн-дьыл туругунан историяҕа киирэр сыл ааһан эрэр диэн бэлиэтиэххэ сөп. Билигин ахсынньы ый 31 күнүттэн тохсунньу ый 5 күннэригэр дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта Тускул. Киин улуустарга бу субуота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 35-42, күнүһүн 37-39 буолар. Онтон сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 46-42, күнүһүн 41-38 градус тымныы буолар. Аны Бүлүү эҥэр улуустарга. Бүлүү эҥэр улуустарга балайда сылыйан турар. Ол курдук субуота өрөбүл күн түүнүн 26-21 градус буолар. Күнүһүн 22-21 градус буолар. Ол гынан баран сэрэдэ чэппиэрдик арыйда тымныйар. Манна 36-39, күнүһүн 30-34 градус буолар. Соҕуруулуу арҕаа улуустарга. Соҕуруулуу арҕаа улуустарга бу субуота өрөбүлгэ түүнүн 31-24, күнүһүн 28-24, уонна сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 22-33, күнүһүн 22-37 градус тымныы буолар. Аны Өймөкөөҥҥө, Өймөкөөҥҥө эмиэ бу балайда һылыйар та уокунан баран эмиэ тымныйан эрэр. Билигин суббота өрөбүл күн түүнүн 35 түөрт болар, күнүһүн 36 түөрт түөрт. Онтон сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ 4 түөрт 8 түөрт 7, онтон күнүһүн 4 7 4 9 градус тымныы болар. Дьаҥыр улуустарга манна арыйда һылыйда. Ол курдук суббота өрөбүл күн манна түүнүн 36 34, күнүһүн 39 33, онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ 4 4 4, күнүһүн 4 7 4 5 градус тымныы болар. Халыма Индигиир улуустарыгар билигин сылыйан турар гынан баран тымныйан эрэр. Ол курдук суббота өрөбүл күн түүнүн 34 37, күнүһүн 35 39, онтон сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 4 6 4 5, күнүһүн 4 5 4 7 градус тымныы болар. Арка Арктика улуустарыгар бу суббота өрөбүлгэ түүҥҥэ 4 22 21, күнүһүн 21 22 градус болар. Онтон сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 35 38, күнүһүн 36 33 градус тымныы болар. Аны күммүтүгэр баланы куһаҕан бу эстиилэр буола тураллар, онон бу куһаҕан нэдиэлэ диэн ааттыахха сөп. Холобура бу 31 чыла 4 бааллаах эстии уонна бу үһүс тохсунньу үс күнүгэр 5 бааллаах эстии буолар. Онон дьэ бу күннэргэ сэрэнэн сылдьын, ыраатыман, дьиэ аттыгар сылдьын диэн сүбэлиибит. Сайдам санаалаах сахам дьоно, эргэ дьылы эһээччи, саҥа дьылы саҕалааччы, халлаантан тутулуктаах, сиртэн ситимнээх, саҥа саҥалары саҕалааччы, инники хардыыны иннигилээччи, таҥхана анааччы, түһү олордооччу, таҥхаһыт, таҥха хаан тойон, бэттэх көрөн мичик гын. Туску! Күнтэн көнтөскүтүн төлөрүтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тускул! Тускул билгэтэ ити курдук күн доҕоттор, онтон биһиги биэриибитин сарсын эһиги эмиэ көрөрүҥ, көрөрүҥ, көтүтүмэҥ диэн этэбит. Ытааччылар бары баар буолуохтара. Астык пиир бырааһынньыктааҕыттан күммүтүн биһиги көрсө эһиэхэ анаан бэлэмнээбит биэриибитин болҕойоруҥ. Онтон хайдара саҥа дьыл сүпсүлгэнэ ардыгар сылаалаах курдук эрээри иһин биир туох эрэ киһи кэрэни уонна сырдыгы кэтэһэр, уонна биллэн турар биһиги хайыыбытый туох эрэ уратылаах дии. Онон биһиги буллаҕына барыгытын кэлэн иһэр саҥа дьылынан эҕэрдэлиибит, бары үөрэ-көтө сылдьабыт. Уону тэҕэрдэлэргитин WhatsApp нүөмэргэ ыытыаххытын сөп 894 279 22 62 нүөмэргэ чугас дьоммутугар үтүө тылларынан бу ааһан эрэр сылы бары сүрдээх сүрдүк атаарыаххайыҥ. Онон кэлэр саҥа дьылы бары бииргэ көрсүөххэйиҥ диэн биһиги эһиэхэ этэбит. Саха каналын кытта мэлдьи бииргэ буолун, ханна да хаһан да сырыттаргыт. Күн доҕоттор, сүтүгүлүтүү сарданан кэлэн иһэр саҥа дьылынан истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Билигин салгыы бу үүммүт күҥҥэ сулустар эһиэхэ туох диэн сүбэлииллэрин салгыы болҕойуҥ. Хой, бүгүн баҕа санаа туолар күнэ үүммүт. Сарсыардаттан үүнэр күҥҥэ махтана сырыт уонна үчүгэйи эрэ санаа. Оҕус, ыксыы тиэтэйэ сылдьаҥҥын бэйэҕэр сынньалаҥ бириэмэтин аныыры отой да умнан кэбиспиккин. Кыратык бэйэҕин атаахтатан кафеҕа сырыт, киинэтэ көр. Игирэлэр, хараххын арыйан уһуктуоххуттан ыла хантан кэлэрэ биллибэт күүс искэр киирэрин билиэҕиҥ. Ол күүскүн сөптөөхтүк туһана сатаа. Араак, хайа да түгэҥҥэ сулустар эн диэкилэр, ол эрээри наһаа 100% бэйэҕэ эрэнэр сыыһа, туох эрэ эппиэтинэстээх үлэни ылсыах иннинэ тустаах дьонтон сүбэлэтэр көдьүүстээх. Хахай, ыалдьыттата ыҥырдахтарына аккаастаныма, ыалга сылдьан дьону кытта бодоруһан, санаалыын сайҕаныаҥ, туругуҥ да тупсуо. Кыыс, бириэмэ туохха да тиийбэт курдук буолуоҕа, саҥа дьыллааҕы сүпсүлгэн хайа киһини таарыйбат буолуоҕай, бириэмэ тиийбэтэ диэн суруктаргыттан тэйимэ, кыһалын, барыта сатаныа. Ыйааһын, бүгүн барыта эн санаабытыҥ курдук буолуоҕа, сарсыардаттан күҥҥүн былааннан, оччоҕо соруктаргын кыайа-хото тутуоҥ. Скорпион, дьиэ ис-тас үлэтигэр тиэрэ умса түһүөҕүҥ, онтон хата дуоһуйуу ыларга дылы буолуоҕуҥ. Ыраас, тупсаҕай дьиэ үөрүү төрүөтэ. Охчут, сулумахтар бүгүн эһиги күҥҥүт, дьылҕа аныыр бэлэҕин куоттарымаҥ, күҥҥүт таһаарыылаах буоларын туһугар таҥаска-сапка болҕомтоҕутун ууруҥ. Чубуку, сылааны таһаара таарыйа ыллаа, үҥкүүлээ, бэйэҕэр бүгэн сылдьыма, тулалыыр дьонуҥ өрүү аттыгар баалларын умнума. Күрүлгэн, кыра кыһалҕаны уустугурда сатаама, барытыгар кэрэни, үчүгэйи эрэ көрө сатаа, оччоҕо олоҕуҥ сырдык өҥүнэн симэниэҕэ. Балыктар, соһуччу сонуну истиэххин сөп, куттаныма, бу сонун үөрүүлээх буолуоҕа, ыраах айаҥҥа турунарга табыгастаах күн. Сулустарбыт сүбэлэрэ ити курдук. Эһиги күн доҕоттор бу сылга барытын куһаҕаны ылаҕат, быраҕаҕат уонна этэргэ үчүгэйи уонна кэрэни эрэ аҕалын, ырыҥалаан диэн биһиги эһиэхэ этэбит. Онтон саҥа дьыл мэлдьи үөрүүнү хадьары сыдьаайдаах ол эрээри олоххо араас буолар. 4 сыллааҕыта олоп курдук ахсынньы 31 күнүгэр Сунтаар улууһун Кэмпэндээйитигэр саҥа дьыл үөрүүтүн кэтэһэн турбут өрөмүөннэммит, киэркэйбит культура дьиэтэ кытарарга былдьаммыта. Культура үлэһиттэрин уонна олохтоохтор кыһамньыларынан кэмпэндээйилэр кулууппут суох диэн муунтуйбакка олус көхтөөхтүк олороллор. Ол сорох түгэннэрин көрөн, истэн сөҕүөххүт уонна холобур оҥостуоххут. Нэһилиэк олохтоохторо сүүрэн-көтөн культура национальнай бырайыагынан бу курдук тупсаҕай культура дьиэтэ тутуллан ортолоото. Манна сотору кэминэн анал хосторго араас дьарыктар буолуохтара, эбиитин сынньанарга туус хоһо оҥоһуллуоҕа. Кулууппут суох диэн муунтуйбакка, кэмпэндээлэр быстах кэмҥэ дьиэ оҥостон 60 квадратнай метрэ саалалыын, сыаналыын тилийэ хостонон кимнээҕэр да ордук үлэлии олороллор. Биһиэхэ улууска аан бастакытын мультимедийный концерт чаҕылхай түгэн диэн концертаах биһитиэн кэллибит. Кэмпэндээйиттэн биһиги барыта 40 киһилээх. Элбэх киһини дьэ бу тымныы баҕайы күҥҥэ аҕаллыбыт. Бу саҥа дьыл үөрүүтүн үрдэтэ улуус киинин олохтоохторугар дьоро киэһэни бэлэхтээтилэр. Кэмпэндээйи устауга төлөөбөтөхпүнэ хайылаабата кулаһананабын. Илиһинэ бэһээт бакыргыным дойдутугар кэмпэндээйи бэһээт тахсан хайылыыбын. Кэмпэндээйи диэни иһиттэхпинэ баллааны Кэмпэндээйи туус заводун, онно Кэмпэндээйи санаторийын бэһээт ханыыбын. Онно Кэмпэндээйи диэн баллааны Кулюкова диэни ханыыбын. Саха маладьыта диэн Анна Тотонова кэрэ куолаһынан ыллыыр дии. Өссө итинник ааттаах үҥкүү бөлөхтөөхтөр. Онон да буолуо нэһилиэк далбар хотуттара алаадьы арааһын астаан дьону күндүлээтилэр. 23 араас алаадьыны буһаран аҕаллыбыт. Бары биирдии хаһаайка бэйэтэ сөбүлүүр алаадьытын оҥордо. Кабачоктаах, искэхтээх, балыктаах, бананнаах, шоколадтаах, лабыкталаах алаадьыны оҥорбутум холобура мин. Лабыктаны болана ити хоту дойдулар ыраах айаҥҥа сылдьаллар буоламан лэппиэскэни болана бурдугар лабыктаны кутан оҥороллор эбит. Оччо болоото киитийбэт, өр сылдьар эбит. Кэмпэндээйилэр олус көхтөөхтөр, талба дьоҕурдаахтар. Бары көрсүһэ түһээт иистэнэн бараллар, куоталаһа-куоталаһа ас арааһын астыыллар, үүнээйи үүннэрэллэр. Биир кыра бөһүөлэккэ киһи сөҕүөн курдук сааһынан арахсан 5-6 үҥкүү, эмиэ итиччэ ырыа ансаамбыллаахтар, кырата түөрт биллэр мелодистаахтар, хоһоонньуттардаахтар. Анатолий Иванов талаҕынан иэҕэн оҥорбут корзиналара ураты кэрэлэр. Талах ийэтэ аҕата үүнэр дойдута буоллаҕа, Кэмпэндээйи. Биир корзинаны где-то 2 күн баайабын. Ханнык талахтан үчүгэй хатанары? Бу кыһыл талахтан уонна ити пурпурная диэн ити күөх оҕус баар. Ол хырдык, ол үчүгэй буолар. Концерттары Мереккес Сунтаарга биллэр режиссер Алексей Степанов туруоруутунан мультимедийнай диэн буолар. Билигин Сиэйэ Уола эстрада чаҕылхай сулуһа ыллыыр ырыатын бу чох хара харахтар диэн ырыаларын бу Кэмпэндээйиттэн таххыбыт эбит диэн биллим. Ол ити ырыаны айбыт ааптара бэйэтэ таххан ол ырыаны толордо. Кэлэн иһэр саҥа дьылынан көрөөччүлэрбитигэр килиип бэлэхтиибит. Үүнэр сыл үтүөнү эрэ тосхойдун. Саҥа күҥҥэ анаан Сунтаартан Ольга Захарова, Вячеслав Борисов. Таатта улууһун Уолба нэһилиэгин олохтооҕо Михаил Боппосов 12 сыл устата үүнэр сыл бэлиэлэрин сүһү сааҕынан оҥорор. Бу сырыыга кэлэр сыл бэлиэтин куобаҕы оҥорон бу күннэргэ харах далыгар таһаарда. Кэлэр сыл бэлиэтин айыллыбыт тиэргэниттэн хоҥнорор туһуттан балтараа чаас устата икки көлө өрө мөхсөн кыайбакка, үһүс тыраахтары көмөҕө кэлэн модьу-таҕа куобах олоҕуттан дьахамсаан, аналлаах сиригэр тиийэр, бар дьон хараҕын далыгар тахсар. Норуот скульптора Михаил Боппуоһап бу 12 сыл устата үгэстэн туораабакка, бар дьону үөртэрбин, соһуттарбын диэн бытархан тымныыларга ыйы ыйдаан айымньыларын оҥорор. Бииргэ төрөөбүттэрэ Иннокентий, Иван өрүү убайдарыгар көмө-ньыма буолан, үһүөн саба түһэн, булгуччу туох эрэ тыыппалаах айымньыны оҥорон таһаараллар. Былыргынан оҥорон хайааппыт. Эһи куба оҕолор кэпсэппиппит. Онтон туох диэбит. Балабанна куба оҥорбут диэппит уонна охсуохтаах диэн. Хамсыыр. Хамсыыр. Баанньа оҥорбута киэсэ олорон хаҕытыттан хотон бу кылаас. Куобах анаан көрө кэлбит дьону айхаллаан, күпсүүрүн охсон, өрө битигирии түһэр. Атын оҥоһуктара барда хим бир сылная тура маны изюминкалаах болар киниэнэ. Химме тура оннук сюрпризтаах. Онно бу холбура били куобах били маны бэдэ барабааҥҥа охтур дикуттаннаҕына улан тукатын били дьүөрэлээн аха барабааннаабыт. А бастаан танка этэ. Танка этэ, ону болонда толохандык сорохтор билбэттэрэ да буолуо. Ханди бэт дитин таһыгар оҥордоҕо ди. Онтон боллаҕына дракон. Дракон наһаа үчүгэй этэ. Онно болана туох этэ. Биһиэтэн сылын аайы маннык түөлбэлэринэн били түөлбэни киргитии диэн баар буолар. Онно буоланна били атын зона барта били наар муус хаара оҥорор. Онно бу көскүн түөлбэ буолаана били маннык балбаахтан дракон оҥорбуттара. Онно наһаа солун этэ. Онтон дьэ саҕыллан сылын аайы уже онно кинилэр бастаабыттара. Онтон буолана сылын аайынык бастыыктар диэннэр уже ол балбаах оҥоһугу түөлбэ конкурсар киллэрбэт буолбуппут. Уже наар муус хаара оҥоһук отдельно оҥоһуллар, онно киниэнэ эмиэ олох туспа, уже үрдүк таһым буолар булла дии. Михаил Трофимович саҥа айымньытын бу туох да өрө көтөҕүллэн олорор тот куобаҕы көрөн туран киһи санаалыын көнньүөрэр. Чахчы да кыраттан үөрүөххэ, тулалыыры болҕойуохха, олох хас биирдии күнүттэн дуоһуйуохха. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Саҥа күн, Таатта. Астык, онон ити курдук 12 сыл устата сылын ахсын кэлэр сыл бэлиэлэрин биһиги видеолаахтарбыт инни курдук талааннаахтар. Онтон бу манна эмиэ инне даҕатан бу Аполлон Захаров диэн биһиэхэ Амматтан сүрдээх үчүгэй оҥоһуктарын биһиэхэ көрдөрөбүт. Кини буллаҕына хаарынан оҥорор уонна бу курдук бэйэтэ краскалыыр, бу бары сөбүлүүр. Ну, погоди мультига кини хаарга түһэрэн оҥорбут эмиэ астык үлэ диэн этиэххэ наада буолар. Онтон быйыл бу Саха сириттэн саҕаланар бэстибээл чэрчитинэн ыытыллар муус оҥоһукка күрэх хомойуох иһин буолбатаҕа эрээри дьон бу курдук нэһилиэктэрин киинин уонна оҕо уһуйаанын буоллун, оскуолалара буоллун олус астыктык киэргэтэллэр. Онон дьэ мэлдьи биһиги бу социальнай дэһиттэргэ көрөбүт, эһиэхэ да көрдөрөбүт, онон эһиэхэ талааннаах дьоҥҥо сүгүрүйэбит. Онтон Михаил Габышев аатынан омук сирин ойуулуур дьүһүннүүр галереятыгар Япония худуоһунньуга как Какусика Хокусай эксклюзивнай үлэтин кытта билсиэххэ сөп. Биир соҕотох оригинал үлэ көрдөрүүгэ турда уонна Саҥа дьыллааҕы сынньалаҥҥа ахсынньыга эмиэ биллэр худуоһунньук үлэтин кытта билсэргэ ыҥыраллар сиһилии Нюргана Егорова кэпсиир. Илиҥҥи норуоттар искусстволарын көрдөрөр саалаҕа Кацуцики Хакусай, Япония биллэр худуоһунньуга 1833 сыллардаахха Фудзи хайатын 36 көрүҥэ диэн улахан циклыттан тохсус илииһэ бу саалаҕа биир киин миэстэни ылан турар. Япония киинэ Токио диэн ааттана илигинэ, Эдо кэминээҕи арҕааҥы дойду биир саамай биллэр худуоһунньуга Кацуцика Хакусай устар олоҕун тухары отуттан тахса псевдонимы ылынан айбыта туппута. Кини 19 үйэҕэ үлэлээбитэ ордук тулалыыр эйгэҕэ, айылҕаҕа болҕомтотун уурара. Хакусай Фудзи хайалара гравюратын сэттэ уончатын туолан баран биирдэ саҕалаабыта. Иллюстрация гравюра маастара Кацусика Хакусай Фудзи хайатын отуталта көрүҥэ диэн маастары арҕааҥы дойдуларга киэҥник аатырдыбыт серия лииһин серия сороҕото күкүсүү хайаларын оҥордааһын диэн маска быһыллыбыт өҥнөөх гравюра турар. Фудзи хаята аан бастаан ойуу дьүһүн быһыытынан таҥара үлэһитэ иппиэн олоҕун кэпсиир уруһуйдарга көстүбүтэ. Хакусай гравюраларыгар хайа Эда өттүттэн көстөр. Худуоһунньук 36 лииһигэр халлаан күөх өҥ баһыйар, онтон кэнники 10 гравюра эбиллибитэ манна хара хаймыылаах уруһуйдар өҥ дьүһүн ыраастаһыытын уларыппыттара. Ойуулуур дьүһүннүүр графика тас сабыдыалга уйан буоларын быһыытынан уһун кэмҥэ көрүүгэ тахсара хатамдьыта суох буолар. Ол иһин Лиис бу илиҥҥи норуоттар дойдуларын саалатыгар уһун сынньалаҥ кэннэ дьэ төнүннэ. Саамай биллэр үлэтэ Сирия бастакы илииһэ Канагаваҕа улахан долгун диэн үлэ буолар. Кацуцика Хокусай айан таһаарбыт 36 ойуута аан дойду биһирэбилин ылыан ылар. Үгүс түмэллэргэ, галереяларга хараллар. Онто Саха сирин ойуулуур дьүһүннүүр түмэлигэр бу биир соҕотох эксклюзивнай үлэтин ахсынньы ый устатын тухары Михаил Габышев аатынан омук сирин ойуулуур дьүһүннүүр галереятыгар тиийэн көрүөххэ сөп. Ульяна Егорова, Арсен Степанов, Саҥа күн. Күн доҕотторунун эһиги бу саҥа дьыллааҕы өрөбүллэри эрдэ торумнаан уонна да саха каналын кытта бииргэ булун биһиги эһиэхэ олус элбэҕи көрдөрүөхпүт уонна сарсыҥҥы биэрибитигэр эмиэ саҥа дьыллааҕы өрөбүллэргэ тугу саха каналыгар көрүөххэ сөбүн онно кэпсиэхпит. Онтон эҕэрдэ кэлбит Уус Алдан Дүпсүнүгэр олорор убайдарын, киинэ үлэһитин бэтэрээнин Тимофей Иннокентьевы өрөгөйдөөх үбүлүөйгүнэн 70 сааскын туолбут күҥҥүнэн эҕэрдэлиибит. Доруобай, этэҥҥэ буол, уһун дьоллоох олоҕу диэн тандаттан бырааттарын Айсен Иннокентий, Бороҕонтон балтын Мария Третьякова уонна кини оҕолоро сиэттэрэ эйигин истиҥник сүрэхтэриттэн эҕэрдэлииллэр. Онон Тимофей Иннокентьевич 70 сааскынан эйиэхэ эҕэрдэ буолуохтун. Биһиги кылгас тохтобулга барабы билигин саамай интэриэһинэй иннибитигэр арахсыман бииргэ буолуҥ. Саҥа күн эһиэхэ саҥа саҕахтары, саҥа санаалары уонна биллэн турар былааҥҥыт барыта бу күн табыллыннын диэн мин эһиэхэ баҕарабын. Ото билигин салгыы тэттик соннары кэпсиибит. Саҥа жылбыт олус чугаһыыр, маныаха дьэ араас маркетологтар үлэлэрэ эмиэ күүскэ үлэлиир. Авиакомпания бу курдук бэртээхэй видео монтажтаан таһаарбыт. Омос көрдөххө дьиҥнээх курдук. Бу курдук отон хас биирдии бу пассажирдарын, клиеннарын үөрдэр соруктаах маннык биллэн турар маркетологтар биһиэхэ үлэлииллэр буллаҕа дии. Онон көттө, көттө, көттө. Ити курдук астык видеолар элбэхтэр. Онтон биһиги мороженое сирбитин сөбүлүүбүт. Бэл диэтэр биһиэхэ манна киин ханааллар уонна сырдатар көрдөрөр эйгэлэр ылан бэйэлэрин сонуннарыгар кэпсээбит суруйбут эпохтара билэҕит те оҕо тымныыга туман быыһыгар мороженое сии турара. Маныаха дьэ атын мороженое бар буолбут ол курдук дырыһааҥка бу Россияҕа оҥорбуттар. Оҥорон таһарааччылар этэллэринэн көннөрү дырыһааҥкаттан ордук минньигэс буолар эбит. Сыаната 100 солкуобайтан үрдүк буолуо суохтаах. Уонна үгүс Россия олохтоохторо саҥа табаары сэҥээрбэтэхтэрин биллэрэллэр. Номнуо атыыга тахсыбыт киин куораттарга онон киһи хамаҕата кылаан сиэн сөп эрээри хайдар эмиэ муода оҕусти. Онтон саамай элбэх лайктаах сымыыт хаартыскатын өссө да ханнык да хаартыска ситэлик. Эрээри футболист Месси ситэрэ баара суоҕа 13 аҥаар мөлүйүөн хаалбыт. Ханатар буолаха куурусса сымыытын хаартыската 94 күнүгэр 2019 сыллаахха тахсыбыт уонна 5-6 мөлүйүөнтэн тахса сүрэх хомуйбут. Аан дойдудунан хаамай элбэх сүрэх судургутук нуччалыы лайктаах сымыыт хаартыската буолар. Онтон Азия оҕолоро оонньуу саҥа логотиптаммыт суолтатын баһарбыттар. Икки англиялыы тыл бастакы буквалара уонна ортотугар Азия норуоттарын сомоҕолуур күн бар. Саҥа логотибы бу көрөбүт. Өҥнөрө эмиэ туспа ис хоһоонноох халлаан күөҕэ кыһыҥҥы оонньуулары, от күөҕэ сайыҥҥы оонньуулары бэлиэтииллэр. Урукку уонна ти саҥа логотиптэрин буоллар. Онтон Zumba Gold бөлөх саҥа дьыллааҕы эҕэрдэ үҥкүүтүн биһиги эһиэхэ көрдөрөбүт. Саҥа күн көрөөччүлэрин кэлэн иһэр саҥа дьылынан эҕэрдэлииллэр. Онто хас бэнидиэнньик ахсын биһиги биэрэбитин кытта эти хааны уһугуннарар сэрээккэни тэҥҥэ үтүктэн күҥҥүтүн эрчимнээхтик саҕалаан диэн эһиэхэ этэбит. Бу курдук олоххо көхтөөх, мэлдьи үөрэ-көтө, үҥкүүлүү сылдьын диэн биһиги эһиэхэ этэбит уонна баҕарабыт. Салгыы республика сүрүн сонуннарын болҕойуҥ. Эфиргэ Саха сирэ информационный биэриини көрөҕүт, дорооболорун. Республикатааҕы уу транспорын тэрилтэлэрин буһуллааҕы үлэлэрин барыллаан түмүгүн таһаарар мунньах Ил Дархан кыттыылаах ааста. Бастатан туран регион халайааччыта үлэһиттэргэ махтанна, сорох сиргэ уу таһыма үрдээн, сорох өрүс чаардаан ыарахан балаһынньа үөскүү сырыттарда тэрилтэлэр туруоруллубут соругу иһитистилэр. Ити эрээри бэйэ-бэйэни кытта хардарыта сүбэлэһэн үлэлиэхэ наадатын ыйда. Салгыы флоту саҥардарга, үбүлээһиҥҥэ этии киллэрэргэ, үрдүк бэлэмнээх кадрдарынан хааччыллыыны быһаарарга сорудахтаата. Мунньахха кэлэр сыллааҕы үлэни эмиэ торумнаатылар. Оттон Саха сирин тимир суоллара хампаанньа нөҥүө быйыл 260 тыһыынча киһи айаннаабыт. Бу Уһук Илин регион куораттарыгар диэри саҥа хайысха арыллан, былырыыҥҥытааҕар 67 бырыһыанынан үрдүк көрдөрүү. Хампаанньа кэҥээн иһэр, бу сыл куһаҕана суохтук ааһан эрэр, салгыы хайдах сайдар суолу, ол иһигэр ханнык бырайыактары олоххо киллэрэр өйдүүгүт, кэлэр өттүгэр кэккэ бырайыактарынан федеральнай таһымҥа тахсарга үлэлэһиэххэ наада диэн Айсен Николаев эттэ. Компания дириэктэрдэрэ бары сүрүн хайысхаҕа үрдээһин баарын, маны таһынан тэрилтэ дьону хаарбах дьиэтин көһөрүү программаны олоххо киллэриигэ кыттарын бэлиэтээтэ. Холобура, быйыл Алдан оройуонугар элбэх квартиралаах аҕыс саҥа дьиэ тутуллубут. Азия оҕолоро ахсыс сайыҥҥы норуоттар иккердларынааҕы спорт оонньууларын тэрийэр комитет олохтонно. Бу туһунан дьаһалы Россия Федерациятын бырабыыталыстыбата таһаарда. Тэрийэр комитети Уһук Илиҥҥэ дойду президенин боломуочуйалаах бэрэстэбиитэлэ Юрий Трутнев сүрүннүөҕэ. Санатахха, оонньуу 2024 сыл бэс ыйын сүрбэ бэһис күнүттэн оту ыйын сэттис чыһылатыгар диэри Дьокуускайга буолуоҕа. 17 спорт көрүҥэр эбии республика көҕүлээһининэн кикбоксинг, истиэндэҕэ атыы, үҥкүү спорда уонна саахымат киирэн биэриэҕэ. Оттон тэрийэр кэмитиэт ГО интеллектуальнай оонньууну киллэрэргэ эттэ. Тулагы Киллэм нэһилиэгэр үөрүүлээх түгэн тосхойдо, саҥа врачебнай амбулатория үлэҕэ киирдэ. Туох баар саҥа оборудованиенан хааччылынна, ону таһынан 12 миэстэлээх күнүскү стационар бар. 196 квадратный метр иэннээх корпус аныгы ирдэбилгэ толору эппиэттиир, баһаарынай сигнализация, видеонан кэтээн көрөр, уоту харыстыыр прибордара эмиэ туруордулар. Сегодня мы выполняем те задачи, которые поставил президент страны и глава Республики Саха-Якутия Айсен Сергеевич Николаев, о том, потом, чтобы помощь квалифицированная, доступная была приближена к населению. Вот это вот как раз под Новый год такой подарок жителям Тулагино-Кильдямского наслега. Но когда у нас появляются такие объекты, сразу улучшаются и показатели, и общее настроение, и людям меньше всего хочется болеть, потому что уверены в том, что рядом хорошая, прекрасная амбулатория есть. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Майатыгар олорор Маралла Баишева быйыл бэһис сылын үтүө үгэс оҥостон Тымныы оҕонньор минньигэс бэлэҕэ диэн акциятын тэрийэр. Бэлэхтэри Новострой түөлбэҕэ олорор тулаайах хаалбыт оҕолорго түҥэтэллэр. Бу иннинэ Тымныы оҕонньору кытары дьиэлэринэн сылдьан минньигэс кэһиилээх эҕэрдэлиир буоллахтарына, быйыл Майаҕа арыллыбыт саҥа түмэл общественнай кииҥэ бырааһынньык тэрийдилэр. Общественниктар, түөлбэ олохтоохторо, Марыалла Афанасьевна дьиэ кэргэнэ, доҕотторо күүс-көмө буолан, оҕолорго биир умнуллубат Саҥа дьыллааҕы бэлэх оҥордулар. 2016 сыллаахха маннык санаа киирбитэ. Майаҕа Дьоруой ПП атынан уулусса 6 дробь 2 нүөмэрдээх дьиэҕэ олоробун. Ол буллаан түр норуокка этиллэринэн отто тулаайахтар дьиэлэрэ диэн сөп. Ол аата булаттан ийэтэ аҕата суох хаалбыт тулаайах оҕолорго государство дьиэ биэрдээдьи. Онно киирэннэр эдэр ыаллар олохсуйаннар, оҕолонон урууланан олордохторо дьиэ. Ол иһин ол тулаайах ыаллар тулаайах дьон оҕолоро аха ыал ыал күөс буолан оҕоломмуттарыгар кинилэр оҕолоругар үөрүү биэрэммин кинилэргэ туох эрэ маннык эмиэ кинилэри өйүүр сыаллаах маннык санаа киирэн бу быйыл бэһис сылбын ити минньигэс бэлэхтэри оҥорон туттарабын. Бу чааска тахсар сонуммут итинник, саҥа күҥүт ситиһиилээх буоллун, көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит, саҥа дьылбыт буолара олох аҕыйах кэм хаалла. Онуттан биһиги син биир бу манна биэриибитигэр эһиэхэ Бастыҥ дьону билиһиннэрэбит, көрдөрөбүт, кэпсиибит. Онто республикабытыгар эмиэ биир улахан суолталаах сыл үтүө сылааһан эрэр Ийэ сыла. Маныаха бүгүн биһиги студиябытыгар ыалдьыттыыр Дьокуускай Сайсары округун дьахталларын сүбэтин бэрэссэдээтэлэ, дьахталлар лигаларын актива Матрена Угапиева активиһа. Матрена Владимировна, үтүө хассырдынан. Үтүө хассырдынан. Онута Ийэ сыла республикатыгар эһиэхэ дьахталлар лигалара хайдах ааһан эрэрий? Туох суолталаах? Та уопсайынан бу сыл ил дархаммыт бу сылы дьахталлар түмсүүл Ийэ сыла диэн аныаҕыттан ынырык элбэх биһиэхэ туох внимание буолла. Ол курдук уопсайынан хас биирдии министерство да буоллун, хас биирдии государственный тэрилтэ да буоллун, бу дьахтар доруобуйатын туһугар, ис туругун туһугар элбэх үлэлэри ыытта. Ол курдук махтаныахпын баҕарабын ити министерство туох здравоохранение элбэх аһаҕас ааннары медицинскэй учреждениеларга арыйбыта. Ол курдук элбэх чүөчэ баран доруобуйатын көннөрүннэ туох министерство труда өттүнэн эбии чүөчэлэр компетенция ылыннылар, эбии үөрэхтэниини аастылар. Ол курдук уопсайынан спорт өттүтүгэр эйгэтигэр даҕаны босхо билиэттэр, босхо киирэр кыахтаммыттара чүөчэлэр быйыл. Элбэх оҕолоох чүөчэлэр. Ол ол курдук уопсайынан биһиэхэ үрдээх туһалаах ылааста диэхпин баҕарабын. Биһиги общественный тэрилтэ буоларбыт быһыытынан эмиэ маннык биир сылбыт диэн мээнэ олорботохпут. Биһиэхэ элбэхтэ мероприятиялар буоланнар, быйыл, допустим, биһиги благотворительныйынан Лига женщин дэлби дьарыктанна. Ол курдук госпитальга Москваҕа 120 тыһыынча ыыппыттара, туохха Краснодарга эмиэ 100 тыһыынча ыыппыппыт. Ол курдук штабка хас биирдии женсовет, бу куорат женсоветтара барыта наскы баайаммыт эмиэ госпитальга 100-тэн тахса наскы ыыппыппыт. Ити анал военная операцияға барбыт биир дойдулаахтарбытыгар. Сөп, онтон бу Харскаҕа көрөбүт дьөгүс тэрээһиннэргэ сылдьар эбиккит, ити курдук эн бэлиэтээн аһарбытын курдук чахчы доруобуйа ийэ доруобай буоллаҕына кини бу дьиэ кэргэнэ эмиэ туруктаах, настроениелаах сылдьара эмиэ улахан суолталаах. Оннуттан бу холобур мантан эбии араас акцияларга тикеттаргытын көрдүбүт, истинэргитин көрдүбүт, туох-туох хамсааһыннар бааллар өссө? Быйыл уонна этим этэ Феврония Николаевна Малгина атынан воздушное судно Ми-8 диэн вертолетка ат биһи председатель быт Антонина Степановна инициативатынан ат берилибите. Ол курдук полярные авиалинии вертолетка Феврония Николаевна Малгина атын бербиттере. Ол как раз Ийэ сылыгар диэн. Онутун бу араас эмиэ истинэҕэ талааннаах дьон бу эмиэ субботунникка сылдьар хаартыскаларгыт бааллар. Быйыл элбэх туох мероприятие эко түтүнэн эмиэ барбыта. Ол курдук Лига женщин инициативатынан хаппахтары, бытылкалары хамыйаммыт биһиги централизованно туттарбыппыт. Хас биирдии билиҥээҥи дылы ол акциябыт бара турар. Оттон туох өссө маннык эһиги көмөлөһөр уонна туруорсар ыйын боппуруостааххыт ту? Туруорсар боппуруоспут хин биир элбэх. Самай сүрүннэрин ылар буоллахха хайдаҕый? Оттон туруорсар боппуруоспут биһиги ийэ биле туох доруобуйатын өттүтүгэр өссө чиҥэтэн үлэлэһиэхпитин баҕарабыт, биле узкой специалисттарга тахсыахпытын баҕарабыт. Уонна улахан вопроспут диэн оннук диэн отоһуох. Ото бу округтарга Сайсары округар эмиэ дьон эргэ табыгастаах болун гына эмиэ үлэлэр хамсааһыннар бараллара булу. Сайсары округар аха биһиги дьахталар түмсүүлэринэн буолан бу хоторутааҕыта эмиэ ийэ сылыгар анаан диэн кэргэннэри, ийэлэри муспуппут. Ити туохтарга диэн СВО-ҕа барбыт дьоннор ийэлэрэ дьиэ кэргэннэригэр диэн. Онно биһиги туһалаах буола сатааммыт специалистэри, социальнай поддержкалары, психологтары ыҥыраммыт форум курдук тэрийбиппит. Ол онтугайбыт үрдээх туһалаах буолбута, эмиэ благотворительнай өттүн хайысхалаах буолбута. Вот. Ото үлэргит элбэхтэр булла диһин бир манна аҕыйах мүнүүтүгэр миэнэх барбартын кэпсээбэтим булу. Аха, ити экологический ген теманы хим бир таарыйабыт тетигитти туттары каппактары ген диэтин. Инди курдук өссө туохтар бааллары? Каппак уопсайынан тон разбор мусора түтнен элбэх экологияга улаханнык охтобот. Аха, улаханнык охтобот. Уонна ити көрөргүт курдук туохка кораты растыыбыт, саасайы ол эмиэ иелер инициативаларынан болар. Ого өттүтүнэн быйыл образование түттен үрдээх элбэх ити барбыта, үөрэти барбыта, осколаларынан биһиги сахалыы хаҥарыхтааххыт диэн эмиэ ахалыы школалар элбээтиннэр диэн эмиэ туруорсаһыдьабыт иелер болар. Сөп, Матрена Владимировна бүү хайсар да кэлэн ылжытаабы кырайыха мактанабыт кэлэн хер саҥа жылынан, онно та түгэнен туһунан агардаган саҥа жыл лынан. Тон эгардабин этиэхпин баарыбын туох бар саха сирин олохтоохторугар быйыл кэлэн иһэр хаҥа жылынан тиистинник бар дьон туох бар дьиэ кэргэнгэ барыта этэҥҥэ буоллун, кэлэр сыл өссө чөй буоллун барыгытыгар. Мактал, туох бар былааннар барта локка кирдиннер, онна барта кере болдун. Күн оттор Үргел арт галереяга Россия художниктарын союхун члене художник Ирина Тимофеева «Славим Рождество твое на земле» олонхо ден выставка тарылынна. Выставкаға биһиги берделәхпит Дая Барашкова тиен көрдө хитте. Храм искусствота бэйэтэ туспа стиллээх биир ураты искусство көрүҥүнэн биллэр. Россия үрдүнэн иконаны суруйааччылар элбэхтэр, оттон Саха сирин талааннаах худуоһунньуга Ирина Ильинична Тимофеева Алексея II сиэркэп үрдүкү наҕараадатын туппута. Кини үлэлэригэр иконопись искусствотын бары каноннара тутуһуллалларын бэлиэтииллэр. Ирина дойду тэбэр сүрэҕэр Москва куоракка олорор. Бу күннэргэ дойдутугар Саха сиригэр үктэнэн Үргэл арт-галереяҕа суруйбут үлэлэрин бар дьон көрүүтүгэр бэлэх уунна. Син бу манна үлэбэр үлэм барыта киирбэтэ. Өссө мин икона хуруйабын, онно реставрациялыыбын. Ол реставрация үлэбин көрдөрүөхпүн баҕарбытым. Бу бу выставкам сыала-соруга диэн, конечно, ол туох спонтанный выставка, спонтанный выставка буолла. Ол иһин, конечно, бу дойдум кыстарын үлэлэрин көрдүнэр диэммин, конечно, ол хаамай сүрүн соругум. Иконаны суруйуу каноннарын толору баһылаабыт Ирина Тимофеева уопсайа сүүстэн тахса араас кээмэйдээх иконалардаах. Быыстапкаҕа 12 оригинал үлэлэрин олор истэригэр Евстафий Плакида, Святая Троица, Ксения Петербургская уонна да атыттары көрүөххэ сөп. Маннык быыстапка мээнэ тэриллибэт. Биир сиргэ холобура Москваҕа даҕаны манныгы редко түбэһиэххэ сөп. Биир автор, биир үлэлэрэ. Бүгүҥҥү күннээххэ Ира 45 үлэтэ турда. Ира үлэлэрэ холобура туохха Германия, Франция, Цюрих, Армения, Казахстан, Онно бу Россия куораттарыгар барытыгар бар. Сорохтор этэллэринэн бу храмовай искусство таҥараны итэҕэйээччилэргэ эрэ аналлаах биһиги таҥараны итэҕэйбэппит, саха итэҕэлэ атын диэн этэллэр. Ол гынан баран оттон искусство диэн киһиэхэ барытыгар киһини үрдүккэ, кэрэҕэ тардан хас биирдии киһиэхэ ананар. Онон баһаалыста кэлэҥҥит көрүөххүтүн сөп. Ирина Ильинична 33 сыл кэриҥэ иконопись суруйбут худуоһунньук буолар. Үлэлэрин художественнай элеменнэрэ 16-17 сүүтээҥи көстүүнү санаталлар. Элбэх суруйуута Арассыыйа итиэннэ аан дойду православнай храмнарыгар уонна тус коллекцияларга хараллаллар. Бу үүнэр сылы итиэннэ Ороһуоспаны көрсө сырдыгынан саҕар быыстапканы көтүтүмэҥ. Күндү дьонум, Сахам сирин олохтоохторо, бастатан туран кэлэн иһэр Ороһуоспанан барыгытын эҕэрдэлиэхпин баҕарабын ис сүрэхпиттэн уонна саҥа дьылынан, саҥа дьылынан уонна баһаалыста бу выставкаҕа кэлэн күндү ыалдьыт буолун. Дая Барашкова, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Күн доҕоттор билигин эһиэхэ анаан ыыппыт истиҥ тыллардаах эҕэрдэҕитин ааҕарбын көҥүллээн, ол курдук Орто Халыма Хатыҥнааҕыттан төрүттээх убайдарын Кудрин Петр Николаевиһы, кини мааны кыыһын Роксананы төрөөбүт күннэринэн аймахтарын ааттарыттан эйигин эҕэрдэлииллэр, баҕараллар бу сиргэ айыллыбыт туох баар бары кэрэни, үтүөнү, уһун дьоллоох олоҕу, чэгиэн чэбдик доруобуйаны дьиэ кэргэҥҥитигэр Ил эйэ эрэ эҥэрдэстин, сиэри-туому тутуһан сахалыы санаалаах сырдык олохтонун эһигини таптыыбыт, ахтабыт, хатыҥнаахтан саамай чугас дьоҥҥут эһигини эҕэрдэлииллэр уонна сыллаан үөрэн-көтөн смайлигынан эмиэ эҕэрдэлэрин киэргэтэллэр. Эһиги эҕэрдэлэргитин биһиги WhatsApp нүөмэргэр ыытыаххытын сөп. Сибээс тэһэр нүөмэрбит өрүү биир экраҥҥа көстөр WhatsApp нүөмэргэ, атын WhatsApp-ы бутуйуман, онтон сонуннаргытын эмиэ биһиги WhatsApp-тыгар ыытаарын, эпиирбит өссө даҕаны уһун, киэҥ, ону тын көрдөрүөхпүт быысарыт баар буоллаҕына. Онтон биһиэхэ бу үтүө сарда ыалдьыттыыр Дугуйдаан Винокуров бу сылга бары даҕаны кэтээппит, көрбүппүт, оны киэн туттуппут удьуор сылгыһыт, экстремал айанньыт, гражданский килбиэн хаһаайына, Өймөкөөн нэһилиэгин олохтооҕо үтүө сарданан. Үтүө Кэлинер саҥа жылынан, онто бу бу сылга эн дьаһахатынан Москваҕа тиийэҥҥин сыалгын ситтин хоттун ди. Онуттан эмиэ саҥа былааны, саҥа жылга саҥа былаан биһиги истибиппит, ол туһунан бүгүн кэпсиэхпит. Ол кэпсигэ киирэхпит инниттэн Москваҕа хайдах баран кэллин? Таян уһун. 11 тыһыынча километр. Так Түшүй. Тыһын биир улахан айан булан ыарахаттардаах. Ыарахаттара туохха хатарый? Ам улахан ыарахана диэн аһылгы аһылыгар атар. Тоҕо сэргин от били хөбүлээби сиргэр бартыгар үүммэт. Аны Центральная Россия диэки буллаҕына бары тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктамматтар. Үлэһин от булар олус ыарахан этэ. Айан бэйэтэ кэминэн үчүгэй байтык баран испитэ. Хомойуох иһинин биир куһаҕан түбэлтэлэр эмиэ бааллар этэ. Ол курдук ити күтүөтүм төҥнүбүтэ, аттара моһугутаннар. Отунтан хин биир хылбыт эйпиппит, төһөдөгөр ханнар көрсөн туран. Оннук ээ. Онуттан өссө Москваҕа чугаһаан бараҥҥын бэйэн кыра уолгун ыҥырбытын дии. Аха. Кини улаана Казань куораттан кыттыспыта. Москваҕа дылы 700 километри икки нэдиэлэннэ аппыт. Кыра киһиттэн хайдах тулуйдай? Отон эрэллээх этим хин биир тулуйуоҕа диэммин. Тоҕо этэргин кини эмиэ оҕордоҕуттан тыаҕа дьүөрэхтээх. Ат үрдүгэр тулуйан дьиэ диэммин олох эрэнэ анаабыт. Эн эмиэ бэйэҥ кыра эрдэххиттэн бу аты кытта Аха, мин төрүөхпүттэн аты кытта дьону билиэмин дьине аттары билбитим болу. Тоҕо этэргин тоҕус ыйдаах арыттахпына дьонум миин атынан Хабаровскай край тугар илдьэ бараа дьиптара. Тугар этэй? Границатыгар. Онно ийэм уайдара баллар, аймахтара, ол онно бараммыт тухтаабыппыт. Бордукта илдьэ бараа дьиппит. Ата хыдьыбыт үһүбүт. Тоҕус ыйдаахпын өйдөөппүн. Иккис айаным буллаҕына үс саастаахпын онно бараа дьиппит. Онно буллаҕына уже өйдүүбүн. Хайдах айаннан иһэрбитин, тиийбиппитин, төттөрү кэлэн иһэрбитин эмиэ өйдүүбүн. Оттон атын туһунан аҕыйахта кэпсээх булуктаахтын баһалсы саһарда Аттарым буллаҕына бастаан айаннырбыт өтүөт аттаах этибит. Мин аттарым була хаастаах уонна хоҥор. То иккиэн атын атын аттар. Иккиэн хахаттара, ол эрэн тухтара майгылара олох атын. Хаастааҕым булаан будан хымнаҕас, хоҥорум булаана атыҥырас уонна кыра курубой оҕус. Билигин өймөкөөҥҥө дьыллар, хынньана дьыллар. Хынньана дьыллар, онто саҥа сылга ханна бараары былаанныгыный? Аха, бу кэлэр сыл олунньу чыылатыттан, олунньу бастакы чыылатыттан туохха Магадан облаһын Сеймчан диэн древнтиэ барыктаахпыт. Онно улаана икки аттаах барым, хоҥорбун дьэ мунна хаастаахпын Чэпчикичээн диэн акка уларытыам. Чэпчикичээн диэн биир үчү аттаахпын, тоолаппын үөрэтээрибин. Хоҥорум буллаҕына айана үчү диэн мин ылабын, хаастаах уже хымнаҕас ат. Оҕолор иминнэр аттара үлэһин. Хаҥа аты үөрэппит киһи диэн мин ол туох Чэпчикичээн диэн аппын дьэ барыам. Уллаҕына 800 километр айана уонна тохсунньу олунньу тымныытыгар барыахтаахпыт. Онно биир условията буллаҕына Таһырдьа аһаҕас халлааҥҥа хоно сылдьыахтаахпын. Ити хантан ханналлы? Ити Өймөкөөн улууһун Өймөкөөн Өймөкөөн улууһун үчүгэй нэһилиэгин Дьэкэй диэн баатасыттан барыахтаахпын. Сэйимчээҥҥэ дылы эргэ халыма трассатына. Тонна билигин үлэ-хамнас бара турар, билигин сопровождение биир баар буолуоҕа. Туох баар барытын билигин бэлэмнии дьэбит. Уонна Таатта улууһа туох түү таҥас, былыргы традиционнай таҥас оҥорон биэрдэ. Ол таҥаһы бороболуктаахпын уонна современный таҥас бороболуктаахпын Баск компания киини. Ол аты тымныыга били тулуйар дуһуохту диэн да бэтэр хайдаҕай ду? Атын тулуйаллар, иккиэн тулуйаллар быһын биир. Холобур былыргы таҥаһын уже өбүгэлэр бүккэтэ таҥастара ол кистэл буолбатах. Онтон аныгы таҥаска муллаана билиҥҥи экстремаллар бары кэтэ дьаллар. Мен муллаана тэҥнээн көрүөхпүн баарабын хайатыгар туга үчүгэйин, хайатыгар туга куһаҕанын билиэхпин баҕарабын. Айаммыт сыала соруга тугуй? Айан сыл соруга буллаҕына тон химби бастыгы же айан көрдүк хахатын көрдүрээһин булар тымныга айанныыр диэн иккис туга буллаҕына бу улуу дьоммут ааттарын үйэтитээһин диэн булар. Ол курдук Николай Осипович Кривошапкин уонна Алексей Елисеевич Кулаковскай ааттарынан барыктаахпын. Тоҕо этэргин кинилэр бу Сеймчээҥҥэ бэт элбэхтэ иһдьибиттара. Вот кинилэр суолларынан бараммын ол ааттарын үйэтитиэхтээхпин. Айаммын муллаан олоҥхо ыһыҕар айын ааныбын хиилимикаанҥа булар. Онно анааммын айанныктаахпын. Дьэ, барыта олохтууллун диэн этэбин. Онтон ити аккын игин хайдах этэргэ ылыманы хайыгын олох ханна даҕаны таһаарбакка хаайан сылдьа сытыраҕын да эбэтэр кине көҥүл билигин сылдьар дуо? Бэлэмниигиний? Хоҕурдаах хаастаах билим муллаана күрүөҕэ туран аһыы тураллар. Кыһыҥҥы аттар буолан тураллар, билин аҕам минньэ сылдьар. Уонна быраатым онтон чэпчэки чаам була билин пока толоҥҥо сылдьар. Хаҥа дьыл кэнниттэн аҕам тутуом диэбитэ. Тутан бэлэмниэхтээх, мин сүүрбэ чыһыылаҕа уже тиийэммин улахан бэлэмнэнии буолуохтаах. Хаһыы буолан бараатый? Атынан хоҕутаан барабын. Так сопровождение уллаҕына ону билигин толкуйдуу дьэбит баҕар икки УАЗик ылыахпыт, биитэр биир улахан масына. Ону үчүгдүк толкуйдаан көрөн баран. Ол массына аттыгар бар болар бұл. Аха, масына аттыгар бар болар. Аха. Ото хадары били киһи куттанар булла димэни билбет эригер ойурга хонера ахас қалла. А, тоннук була били страховкалах буоламмын ол таһа хономмула. Аңаттас бэм эрэ барар мәбите боллар таһа жомоппун, балахалах барым бите охтах. Сөп, онтон Андратах ити холбура Москваҕа инниргэр Москвабыт биллэн турар ыраах ти ону дьэ дьон уопсайынан хайдах ылынар эбитий хайдах кыратык дьиктиргээбэттэр игин да. Тас дойдуларга ыллаана национальнай республикаларга Бурятия буоллун, Башкортостан, Татарстан, Чувашия ити түөт национальнай республиканы аасыппыт. Итилер булаан рүшүйдүк көрсөллөр. Хахалар диэн кимнээн билэллэр, тэбэккэ билэллэр биһитин. Урурҕаһаллар, аймахтаһаллар. Онтон бу областар буллаҕына дьиибэргииллэр. Хайда буолбут киһини диэн? Ата хана баран иһааны диэн дьиибэргииллэр. Москва баран иһэбин, а хантан иһаан диэн хаха эртэн олор кэлэн түһэллэр. Улиһин дьиибэргииллэр аттары сүрдүк хаҥаары көрөллөр онна холуур хылгыт дьоннор областка даҕаны иһин биир хылгынан дьартына дьоннор бааллар. Олор көрөн бараннар бу хака хылгыта уратытын харааза харахтарынан билити көрөллөр. Биһиннere уратыла тугуй оло били күүстээх да? Хаха хылгыта диэн аборигеннай порода. Ола түн былыргыттан олох бэйэтинэн сылдьар геномодификацията хоох. Кини буллаҕына ол маамандаргытта хаама дьибтиих хөп. Кини буллаҕына кыра уҥуохтаах, кэтит уҥуохтаах буолар. Уонна хаха хылгыта хаамый сүрүнэ уратыта диэн атын бурулартан түргэнник восстановить буолар. Чөлүгэр төттөрү түһэрэ олус түргэн буолар. Сөп, бүгүн кэлэн ыалдьыттаабыккар махтал куоп кылгастык саҥа дьылынан эҕэрдэҕин чугас дьоҥҥор биирдиилаахтаргар. Бу кэлэн иһэр саҥа дьылынан итии истиҥ эҕэрдэ. Тус олоххутугар ситиһиини, үрдүк дабайыылары, сыаллары турарыҥыт ситиһин. Туһунна туох баар кэлини? Сөп. Махтал барта табылланнын диэн этэбин, эйигин эмиэ кэлэн иһэр саҥа дьылынан кылгас тохтобул ол кэннэ көрсүөхпүт. Үөрүүнэн үтүө күнү көрсүҥ, сарсыардаттан мичээрдэһиҥ, чугас дьоҥҥутугар уонна кэлэн иһэр Саҥа дьылынан күндү көрөөччүлэр эһигини мин эҕэрдэлиибин. Бу сылбытыгар махтанабыт уонна кэлэр сыл өссө элбэх таһаарыылаах буолуоҕа, өссө үлэлиэхпит, өссө барыта баар буолуоҕа диэн биһиги баҕарабыт уонна оннук буолуоҕа. Күндү доҕоттор, кэрэ күнү биһигини кытта саҕалааҥ, сэргэхтик уһуктуҥ уонна бу этэргэ ылы саҥа дьылбыт буолара бу кэллэ. Онтон миһаныахпар билигин эһиги бу күннэргэ бүгүн арсын маҕаһыыннарынан сылдьыахтар сылдьар буолуохтааххыт саҥа дьыллааҕы түбүктэр онон барыта аажу буоллун эрдэ былааннаан наһаа холбор хасыҥҥа эрэ хаалларыман биллэн турар суолга кэлии барыы массыына элбэх буолар аты эргиэн кинилэргэр эмиэ үгүс киһи харыстанар маасканы эмиэ кэтэргитин умнааххытый диэн кыратык эмиэ санатыахпын сөп. Онтон билигин салгыы күн-дьыл туругун билсиэххэ улуустарынан Сахабыт сиригэр. Спонсор прогноза погоды – ювелирный дисконт-центр. Всегда низкие цены. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн күнү сүрбэ түө тилин эҥэр сүрбэ 7 кыраадыс тымныы буолууга, соҕуруу улуустарга 19, Бүлүү бөлөх улуустарга 36, Өлүөнэ алын тардыытынан 30, арҕаа улуустарга сүрбэ 9, Халыма Нигир улуустарга төрдүн 1, Дьааҥыга 34, Хотугулуу арҕаа улуустарга сүрбэ 3 кыраадыс тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 31 кыраадыс тымныы, салгын баттааһына 705 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотуттан секундаҕа 1 метрэ түргэннээх тыаллаах буолуо. Күнүһүн киин куоракка сүрбэ 9 31 кыраадыс тымныы. Впервые в Якутске. Золотые украшения по эконом-ценам. Ювелирный дисконт. Это постоянные скидки. Минус 70% на все золото. Это обмен украшений на новые. Ювелирный дисконт. Это всегда низкие цены. Онон киин куоракка бүгүн хүрбэ 931 кыраадыс тымны хадьар хылыйбыкка дылы буолбут. Тускул өссө туох диэри кэлэр нэдиэлэҕэ уонна бу өрөбүллэргэ ону эмиэ биһиги билиэхпит бүгүҥҥү биэрбитигэр. Уонна сарсын күн доҕоттор ахсынньы 31 күнүн сарсыардата саҥа күн тахсар бар буолар саҥа дьыллааҕы таһаарыыны эһиги биһиги ханаалбытыгар көтүтүмэҥ сарсыардаттан телевизоргытын холбоорун алаакытын кырбыы-кырбыы көрөөрүн онуттан эмиэ күн устата көрөөрүн реклама диэн туох да суох буолар уонна саҥа дьыллааҕы бу биэрии эмиэ 12 иннинэ уонна 12 кэннэ эмиэ биһиги ханаалбытыгар баар онон биһиги ырыа ырыаны кытта аргыстаах саҥа дьылбытын көрсүөхпүт. Онон бииргэ булун. Күн доҕоттор билигин салгыы республика сүрүн сонуннарын болҕойуҥ. Саха сирэ информационный биэри сырдаҥы таһаарытын көрөҕүт студияға Оксана Устинова үлэлиибин. Үтүө хасатынан. Саҥа дьыллааҕы бырааһынньыктарга суһал көмө станциятын үлэтэ өссө күүһүрэр. Холбоон сүүстэн тахса эмчит уонна суоппар сменанан холбуйсан үлэлиэхтэрэ. Суһал көмө станциятыгар биир смена сарсыардаҕастан киэһэ аҕыска диэри үлэлиир, ол кэннэ атын биригээдэ кэлэр. Онуоха биир күҥҥэ ортотунан 600 ыҥырыы киирэр, бырааһынньыктарга, өрөбүллэргэ өссө эбиллэр. Диспетчердэр телефонунан киирбит иһитиннэриилэри икки көрүҥҥэ араараллар. Олох ыксаллаах буоллаҕына, эмчиттэр сүрбэ мүнүүтэнэн аадырыска тиийэн, суһаллык көмөлөһөллөр, оттон ыарыы арыый ама буоллаҕына, икки чаас иһигэр тиийэн көрөллөр. Түөрт сменанан үлэлиибит. Смена аайы хүрбэ биэс бригаданы туруоран турардаахпыт. Элбэттэрэ. Билигин бырааһынньык бырааһынньык иннинэ бырааһынньык кэмнэригэр вызовтар элбииллэр. Билигин 500-гэ тиийэр буоллаҕына, бырааһынньыктар бириэмэлэригэр 800-гэ тиийэн вызов киирэр. Атын бырааһынньык бириэмэтигэр элбэх эчийиилэр бар буолаллар. Желудочно-кишечный тракт ыарыылара. Республика типографията саҥа түөт Саҥа 14 оборудованиеланна. Бу үлэ тиһигин үрдүк таһымҥа таһаарыы иккис түһүмэҕэ буолар. Бастакы түһүмэххэ типография 2021 сыллаахха саҥа цифровой бэчээттиир массыыналары уонна постпечатнай оборудованиелары ылыммыта. Ону сэргэ переплеттуур сыах автоматическай буолбута, ол түмүгэр үлэһиттэр ноҕуруускаларын аччаппыттара. Онтон билигин сыыппара массыыналарын көмөтүнэн кинигэлэри бэчээттиир судургутуйда, онон сыанатыгар эмиэ аччааһын бэлиэтэннэ. Саҥардыы тиһигэ бэчээттиир формат уларыйыытыгар бородууксуйа қаңырыгар көмөлөһөҕө уонна оҥорон таһаарыы элбиэҕэ. Санатабын, типография бүтэһигин 14 сыллааҕыта оборудованиеларын уларытан турар. Саха сирин баһаарынай сулууспата 205 сыллаах идэлээх бырааһынньыгын бэлиэтээтэ. Баһаары утары үлэ республикаҕа 1917 сылтан саҕаламмыта. Бу даатаҕа бастакы нормативнай акт туруоруллубута. Икки үйэ устатын тухары баһаарынай сулууспа тыйыс условияҕа күннэри-түүннэри дьуһуурустубалаан, уоту бохсууга, сэрэтиигэ, дьону уоттан өрүһүйэргэ үлэлээн кэллэ. Күн бүгүн Саха сиригэр 34 улууска уонна Дьокуускай куоракка, Жатайга, Табаҕаҕа, Тулагыга, Маҕаҥҥа, Кангалааска, Хатаска баһаарынай чаастар арыллан, уоту бохсууга таһаарыылаахтык, эппиэтинэстээхтик үлэлии олороллор. Бүгүҥҥү мероприятиеҕа биһиги ветераннарбыт, биһилэһиттэрбит көхтөөхтүк кэлэннэр кыттыыны ыла сылдьаллар. Бу сыл түмүгүнэн уонна то ким ордук үлэтигэр бэриниилээх, ким ну, отличился барыларын государственный уонна ведомственный наградаларынан эҕэрдэлиэхпит. Амматааҕы ГИБДД үлэһиттэрэ полицейскай тымныы оҕонньор диэн бүтүн Россиятааҕы акцияҕа кыттыстылар. Элбэх оҕолоох, уруулга олорор бырааптаах ыалга саҥа дьылааҕы бэлэх оҥордулар. Дьоллоох түгэн өнньүөс олохтоохторугар Аллагузиннар дьиэ кэргэҥҥэ тосхойдо. Кинилэргэ массыынаҕа оҕо олороругар аналлаах кириэһилэни бэлэх ууннулар. Ыал ийэтэ Анна Васильевна анал кириэһилэ айаҥҥа сылдьарга олус наадалааҕын бэлиэтээтэ. Онтон маннык хабааннаах акциялары суол инспектордара сыл аайы тэрийэн Олохтоохтор саҥа дьыллааҕы сүргэлэрин көтөҕөллөр, сэрэтии үлэтин эмиэ ыыталлар. 86 ыалы көрдүбүт. Ол, ол олортон биһи бу именно бу ыраах олорор олорор ыаллары бу Лагузина диэн семьялары таллыбыт. Төрөппүттэр иккиэн суоппардар, массыыналаахтар. Онон бу оройуона центрга киирэллэри тахаллары бу сааһын ситэ илик оҕолоругар бу биһиги новогодний подарок биэрдибит. Бэйэ былааны биһиги үс оҕолоохпут. Улахаммыт 15-тээх, онтон 13 саастаах, онтон 1 саастаах кыра кыыстаахпыт. Онно бэйэм походу олоробун, кэргэним былааны кочегаардыыр. Айан араастаах, ону уопсайынан бу маннык сэрэхтээх буоларга бу маннык специально маннык креслолаах туох хотун батын илдьэ сылдьаргытыгар ыҥыртыыбын. Бу кэмҥэ тахсар сонуммут итинник, кэлэр эфиргэ көрсүөххэ диэри. Күнү көрөөччүлэрбит, өссө элбэх сонуну эһигин vkonline.ru сайтка ааҕыаххытын сөп. Телеграм-ханаалга, онно ВКонтакте, НВК Саха итиэннэ мобильнай сыһыарыы эмиэ баар. Өссө сотору кэминэн саҥа мобильнай сыһыарыы биһиэхэ баар буолуоҕа. Онно эмиэ эһиэхэ биир бастакынан биһиги кэпсиэхпит. Онтон Үрдэл национальнай музыкальнай бириэмэ 94 күнүгэр опера уонна балет театрыгар киэһэ 5 уонна сэттэ аҥаар чаастан буолар. Маны дьэ билиэттэр олох аҕыйах хаалбыттар. Бэҕэһээ биир идэлээхтэрим көрдөрбүттэрэ төһө билиэт хаалбытын мин бүгүн көрдөрбөппүн. Тойтахына эһиги бэҕэт диэн көрүөххүтүн наада буолар. Ханнык миэстэни ордук эһиги талан ыларгыт. Уонна кэнсиэрдэр ити биирэ биэстэн уонна сэттэ аҥаартан диэн. Нина туох уратылаах диэн ыйытыы үөскүүрэ буоллаҕына хоруйдуубун. Биэс чаастаах көннөрү кэнсиэр сэттэ аҥаарга бириэмийэни туттарыылаах буолар. Онон күн доҕоттор эһиги тиэтиҥ. Итиэннэ бу кэнсиэрдэр иккардыларыгар кыһыл көбүөрүнэн хаамыы эмиэ баар буолуоҕа. Онон дьэ сулустарбыт хайдах таҥнан симэнэн кэлэллэрин биһиги ону көрүөхпүт. Салгыы Тускул билгэтэ кэлэр өрөбүлгэ уонна кэлэр нэдиэлэҕэ. Үтүө сырданан телевизоры көрөөччүлэр. Бастан туран орулуудун хаан сылынан уонна билгэһит билгэ хаан айыы ыйын түмүктүүр саҥа дьөһөгөй сыла үүнэр нэдиэлэтинэн эҕэрдэ буоллун. 2022 сылы түмүктүүр кэммит тиийэн кэллэ. Ааспыт сыл күнүн-дьылын санаан ахтан ааһар буоллахха, улуус-улуус аайы арааһынай күн-дьыл турда. Ордук киин улуустарга Чурапчы, Таатта, Томпо, Амма диэки ааспыт кыһын Өймөкөөнү кытта тэҥҥэ тымныйан ылаттаата. Сайыммытыгар киин улуустарга курааннаан, аһыҥанан дэлби ыһан, Ол оннугар түүнэ сылаас буолан, оҕуруот сир аһа балайда үүнэн күндүлээтэ. Бүлүү эҥин улуустарга Кэбээйи, Горнай улуустарыгар ардаҕынан хатаҕалаан сүгүн оттоппото. Сир оҕуруот астара орто соҕустук үүннүлэр. Бу ааспыт күһүн сэтинньи ыйбыт өтөрүнэн история суох ый буолан ааста. Өлүөнэ өрүспүт сэтинньи ыйбыт бүтүөр дылы турбакка уста сытта. Ахсынньы ыйтан биирдэ массыына сырыыта көҥүллэннэ. Онон күн-дьыл туругунан историяҕа киирэр сыл ааһан эрэр диэн бэлиэтиэххэ сөп. Билигин ахсынньы ый 31 күнүттэн тохсунньу ый 5 күннэригэр дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта тускул. Киин улуустарга бу субуота өрүлгэ түүҥҥү өттүгэр 35 42, күнүһүн 37-39 буолар. Онтон сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 46-42, күнүһүн 41 38 градус тымныы буолар. Аны Бүлүү эҥэр улуустарга. Бүлүү эҥэр улуустарга балайда сылыйан турар. Ол курдук субуота өрөбүл күн түүнүн 26-21 градус буолар. Күнүһүн 22-21 градус буолар. Ол күнэ мана сэрэдэ чэппиэдик арыйда тымныйар. Манна 36-39, күнүһүн 30-34 градус буолар. Соҕуруулуу архаал уустарга. Соҕуруулуу архаал уустарга бу субуота өрөбүлгэ түүнүн 31-24, күнүһүн 28-24, Уонна сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 22-33, күнүһүн 22-37 градус тымныы буолар. Аны Өймөкөөҥҥө. Өймөкөөҥҥө эмиэ бу балайда һылыйар да уокунан баран эмиэ тымныйан эрэр. Билигин субуота өрөбүл күн түүнүн 35 дон буолар, күнүһүн 36 дон 4, онтон сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 4 дон 8, 4 дон 7, онтон күнүһүн 4 7, 4 9 градус тымныы буолар. Дьаҥыр улуустарга манна арыйда һылыйда. Ол курдук субуота өрөбүл күн манна түүнүн 36-34, күнүһүн 39-33, онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 44, күнүһүн 47, 45 градус тымныы буолар. Халыман Дигир улуустарыгар билигин сылыйан турар гынан баран тымныйан эрэр. Ол курдук субуота өрөбүл күн түүнүн 34-37, күнүһүн 35-39, онтон сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 46-45, күнүһүн 45, 47 градус тымныы буолар. Арка Арктика улуустарыгар бу субуотаҕа өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 22-21, күнүһүн 21-22 градус буолар. Онтон сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 35-38, күнүһүн 36-33 градус тымныы буолар. Аны күммүтүгэр балана куһаҕан бу эстиилэр буола тураллар. Онон бу куһаҕан нэдиэлэ диэн ааттыахха сөп. Холобура бу 31 кило 4 бааллаах астыы уонна бу үһүс тохсунньу үс күнүгэр 5 бааллаах астыы буолар. Онон дьэ бу күннэргэ сэрэнэн сылдьын, ыраатыман, дьиэ аттыгар сылдьын диэн сүбэлиибит. Сайдам санаалаах сахам дьоно, эргэ дьылы эһээччи, саҥа дьылы саҕалааччы, халлаантан тутулуктаах, сиртэн ситимнээх, саҥа саҥалары саҕалааччы, инники хардыыны иннигилээччи, таҥхана анааччы, түһү олордооччу, таҥхаһыт, таҥха хаан тойон, бэттэх көрөн мичик гын. Туску! Күнтэн көнтөскүтүн төлөрүтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тускул! Киһи дьоллонор кэрэ сонун истэртэн, киһи дьоллонор саҥа күнү көрсөртөн, үтүө сырдынан сүтүгөл күндү көрөөччүлэрбит бу үүмү күҥҥэ сулустар эйиэхэ туох диэн сүбэлииллэрий, ону салгыы болҕойуҥ. Хой, бүгүн баҕа санаа туолар күнэ үүммүт. Сарсыардаттан үүнэр күҥҥэ махтана сырыт уонна үчүгэйи эрэ санаа. Оҕус, ыксыы тиэтэйэ сылдьаҥҥын бэйэҕэр сынньалаҥ бириэмэтин аныыры отой да умнан кэбиспиккин. Кыратык бэйэҕин атаахтатан кафеҕа сырыт, киинэтэ көр. Игирэлэр, хараххын арыйан уһуктуоххуттан ыла хантан кэлэрэ биллибэт күүс искэр киирэрин билиэҕиҥ. Ол күүскүн сөптөөхтүк туһана сатаа. Араак, хайа да түгэҥҥэ сулустар эн диэкилэр, Ол эрээри наһаа 100% бэйэҕэ эрэнэр сыыһа, туох эрэ эппиэтинэстээх үлэни ылсыах иннинэ тустаах дьонтон сүбэлэтэр көдьүүстээх. Хахай, ыалдьыттата ыҥырдахтарына аккаастаныма, ыалга сылдьан дьону кытта бодоруһан, санаалыын сайҕаныаҥ, туругуҥ да тупсуо. Кыыс, бириэмэ туохха да тиийбэт курдук буолуоҕа, саҥа дьыллааҕы сүпсүлгэн хайа киһини таарыйбат буолуоҕай, бириэмэ тиийбэтэ диэн суруктаргыттан тэйимэ, кыһалын, барыта сатаныа. Ыйааһын, бүгүн барыта эн санаабытыҥ курдук буолуоҕа, Сарсыардаттан күҥҥүн былааннан, оччоҕо соруктаргын кыайа-хото тутуоҥ. Скорпион, дьиэ ис-тас үлэтигэр тиэрэ умса түһүөҕүҥ, онтон хата дуоһуйуу ыларга дылы буолуоҕуҥ. Ыраас, тупсаҕай дьиэ үөрүү төрүөтэ. Охчут, сулумахтар бүгүн эһиги күҥҥүт, дьылҕа аныыр бэлэҕин куоттарымаҥ, күҥҥүт таһаарыылаах буоларын туһугар таҥаска-сапка болҕомтоҕутун ууруҥ. Чубуку, сылааны таһаара таарыйа ыллаа, үҥкүүлээ, бэйэҕэр бүгэн сылдьыма, тулалыыр дьонуҥ өрүө аттыгар баалларын умнума. Күрүлгэн, кыра кыһалҕаны уустугурда сатаама, барытыгар кэрэни, үчүгэйи эрэ көрө сатаа, оччоҕо олоҕуҥ сырдык өҥүнэн симэниэҕэ. Балыктар, соһуччу сонуну истиэххин сөп, куттаныма, бу сонун үөрүүлээх буолуоҕа, ыраах айаҥҥа турунарга табыгастаах күн. Күн доҕоттор сулустарбыт сүбэлэр эти курдук эһиги интэн үчүгэйин эрэлэргитин умнумаҥ. Уонутан билигин манна үрдэ үчүгэй хаартыскалары ыыталлар биһиэхэ нам аппааныттан бу курдук көхтөөх биир дойдулаахтарбыт бары сүрдээх үчүгэй куобах буолбуттар. Кэлэн иһэр саҥа дьылынан эһигини эҕэрдэлииллэр, үлэҕитигэр өссө үрдүк ситиһиилэри алгыыбыт. Бу бэҕэһээ Сканди хаамар түмсүүлэр харыйа киэргэтэн бэйэ-бэйэлэригэр бэлэх бэрсэн, оҕо хаастарын санаан утренниктаан, үөрэн-көтөн тарҕастыбыт диэн ыыталлар. Өссө көрүөххэ өҥөмөлөрө манна биир хаартыскалаахтар бу. Тантырытан, тантырытан бу курдук көхтөөх, түмсүүлээх буолуохха диэн биһиги баҕарабыт уонна эһиэхэ этэбит. Онтон Саҥа дьылы көрсөргө саамай сүрүн бу норуот битэ билгэтэ буолар. Эһиги уопсайынан бу маныкка төһө итэҕэйэҕитий? Этэллэр дии туох эрэ бэлиэни тутуһуохтаахпыт. Холобур, Саҥа дьылы ыраас көрсүөхтээхпит, бу иннинэ суунуохтаахпыт. Холобур, ахсынньы 31 күнүгэр хасын хуунуохтааххыт, эбэтэр бу иннинэ хуунуохтааххыт ким эрэ 31 иннинэ хуунуохтааххыт, дьиэҕит ыраас буолуохтаах, саҥа таҥаска тиэхтээххит, эргэ таҥаһынан көрсүөхтааххыт деген диэн курдук ти. Онно эһиги төһө итэҕэйэҕитий? Маныаха дьэ биһиги биэрдилээхпит Сардана Худогизова бэлэмнээбит материалын билигин салгыы болҕойуҥ. Отон мин отон маны хайааччыбын отон приметаларга барытыгар итэҕэйэбин хэп дьиэ кэргэтиитэ инньэ холобура онтон аха итэҕэйэбин дьиэ кэргэтиитэ холобура дьон бары дьиэ кэргэн бары дьиэ кэргэтэргэ дьиэлэрин кэргэтэллэр хаҥа дьылга дии ол иһин дьиэ кэргет дьиэ кэргэтиитэ дии саныыбын Олох барытын итэҕэйэбин күччүбүтүн итэҕэйэбин оҥоро сатыыбын обязательно баҕаһынаан эбэһэт туох эргэ саҥа дьылга суруйабын шампанскайга баҕаһынабын кымааҕы суруйан кутан бараммын ону уонникигэ туох колокол тыһатаҕына ону бартын биирдэһэн кээһэбин баҕа санаабын этэн бараммын Хайдах хаҥа дьылы атаараҕан, оннук же ыһылын ааһар курдук. Кимниин атаараҕан, мин дьоммун кытта атаарар булахпына, дьолу үөрэ-көтө аһыртахпына, дьоллоох буоллахпына, ыһылым эмиэ оннук ааһар диэн өйдүүбүн. Онно кыһырбаккын, кыһырбакка эн ырытаххына, үөрэ-көтө ырытаххына, ыһылын эмиэ оннук ааһар. Миэхэ оннук хас сыл аайы оннук ааһар. Ахсынньы тут күн күнүгэр тон хаҥа дьылынааҕы күн эбэһээтинэ баанньыкка сылдьан суунабыт. Хасына турабыт, улаата үчүгэй настроение хайдаҕыттан барыта хатана. Саҥа дьыл биир сүрүн чааһынан норуот битэ-билгэтэ буолар. Саамай киэҥник тарҕаммыт билгэнэн баай-талым, эгэлгэ астаах Саҥа дьыллааҕы сандалы. Хас биирдии киһи Саҥа дьылы иэһэ-күүһэ суох көрсүөхтээх. Ону тэҥэ Саҥа дьыл түүнүгэр бытархай харчылаах буолар ирдэнэр. Харыйаҕа кумааҕы харчыны ону тэҥэ кэмпиэ турдахха баай-талым олох бэлиэтэ. Оттон тапталга сыһыаннаах билгэлэртэн ылан көрдөххө, сулумах дьон аналларын көрсөллөрүн туһугар, оттон ыал дьон тапталлара уостубатын туһугар харыйаҕа сүрэх оонньуурдары иилиэххэ сөп. Саҥа дьыл күн айанныы сылдьар буоллаххына сотору кэминэн аналгын көрсөҕүн диэн бэлиэ буолар эбит. От күөх өҥнөөх сэттэ чүмэчини уматтахха дьиэ кэргэн чиҥ туруктаах буолар. Эдэр кыыс Саҥа дьылынан сэттэ оҕоҕо бэлэх биэрдэҕинэ дьоллоох дьиэ кэргэн иһирэх ийэтэ буолуоҕа. Өскөтүн сыл бастакы күнүгэр ыты көрдөххүнэ таптал, дьол бэлиэтэ буолар. Оҕо саҥата чугдаарарын туһугар Саҥа дьыл бырааһынньыктарыгар кыра оҕолоох ыалы ыалдьыттата ыҥырыахха сөп. Оттон өскөтүн харыйа анныгар оҕо таҥаһын дуу, оонньуурун дуу уурдахха сотору кэминэн бу дьиэ оҕо чугдаар куолаһынан туолуо. Оҕолонуон баҕарар кыыс хат дьахтар илиититтэн аһаатаҕына сотору кэминэн кини эмиэ экирэтиһэн хат буолуон сөп. Ону тэҥэ оруобуна 12 чааска түннүктэри уонна ааны арыйан ааһан эрэр сылы атаарар, кэлэр сылы көрсөр, үтүөнү эрэ аҕалар диэн өйдөбүллээх. Өскөтүн сыл маҥнайгы күнүгэр бастакы ыалдьыт эр киһи буоллаҕына дьиэлээхтэргэ дьоллоох сыл үүнэр. Харыйаҕа эбэтэр остуолга уопсайынан дьиэҕэ кэлэр сыл хаһаайынын бэлиэтэ хайаан да баар буолуохтаах. Бары кыһалҕаны умнан, дьоҥҥо хомойбуттаах буоларгын аһарынан, үөрэн-көтөн, ааһан эрэр сыл түмүктэрин таһааран, кэлэр сылга сыал-сорук туруорунан, Саҥа сылы өрө көтөҕүллүүлээхтик үөрэ-көтө көрүстэххинэ, дьол-соргу тосхойуо. Саха сатаабата суох кинигэ иккис чааһа Саҥа дьылынан хас биирдии саха киһитигэр күндү бэлэх. Кинигэттэн 20 маастар-кылааһы дьиэҕэ-уокка аналлаах туһалаах сүбэлэри, телевидение биэриилэриттэн видеолары көрүөххүтүн сөп. Кинигэҕэ киирбит маастар-кылаастар олоххут устата өрүү көмө буолуохтара. Бастакы тылаһааччыларга дьэрэкээн ойуулаах, сүбэлэрдээх халандаар бэлэх уунабыт. Кинигэлэри Блеск маҕаһыынтан уонна Айар кинигэ кыһатыттан атыылаһыҥ. Күн доҕоттор, ити курдук биһиги көрөн аастыбыт. Мин хаамай өйдөөбүтүм диэн ити чүмэчини уматааһын диэтэ дии, от күөх дьүһүннээх чоҕуна буллаҕына үчүгэй сыл диэтэ. Эрээри буллаҕына билигин наһаа элбэх гирляндалар бааллар, чүмэчи уматаллар диэтэ остуолга олох үс бүк сэрэхтээх уонна болҕомтолоох буолун диэн ыҥырыы этиэ этибит. Чахчы били сүпсүлгэн кэмигэр киһи билэрин даҕаны билбэт буолуон сөп, эбэтэр ордук болҕойботоҕуна дьэ алдьархайаанныын сөп. Оннук буолбатар ханнык. Онон күн доҕоттор гирляндағатын инаһай уруматыман, уна бэрбиэркэлэммити рыноктан ылбакка маҕаһыынтан дьиҥ чахчы сертификаттаах буоларын эһиги ыйытын, көрүн уонна оннугу ыларгытын хадеремин сүбэлиэм этэ. Уонна карьяларга эмиэ былыргы гирлянданы изоленталаммыты иһин таһачы таһаран быраҕын, уонна саҥаны ылын үчүгэйи качестволааҕы. Онтон саҥа күҥҥэ саҥа кинигэ туһунан биһиэхэ Нюргиана Павлова кэпсиир, Айар кинигэ кыһатын пиар-менеджері. Үтүө сардан Нюргиана, туох сонун кэлэн иһэр саҥа жылынан? Эһинеме кэлэн иһэр саҥа жылынан. Саҥа кинигэ бөҕөтө биһиги студиябытын кэргэтэр биир-биир саас саһанын кэпсээ. Аха, онна бу саҥа жыл кэлэн иһэринэн диэн тугу бэлэххэ ылабыт диэҥҥэ бу наачый таһарылары таардым, саҥа таһарылары диэххэ сөп. Бу маннык бу неделяҕа биһиэхэ Наталья Оконешникова диэн фудблогер, фотограф бу маны наһаа үчүгэй тугун наборун таарбыта. Блюдо к праздничному столу диэн сөп. Бу мантан бу набор иһигэр хүрбэ төт открытка бар. Икки поздравительная открытка, уонна хүрбэ иккитэ рецептаах открытка болар. Онно буллаҕына манна десерттер киирэллэр, горячие блюда, закуски, салаты. Онон саҥа жылга тугу астыыбытый диэн токкуйдуу барбакка маннык наачай набор ылыаххытын сөп, уонна подругаларгытыгар, дьүөгэлэргитигэр, билэхтииргитигэр наһаа чэй набор. Бу олус минньигэс астардаах асыка буллаҕына туох буолан дьыбыта бэйэхэ маһыыммытыгар автограф сессия Наталья Оконешникова бэйэтэ кэлэн илии баттаабыта, бу хаҥа таһарыытыгар киһи бөҕөтө кэлбитэ, онно басыы партияны бартын ылан кэбиспиттэрэ. Оны хабыс саҥа тыга хаҥа партия таҕыста, иккис партияны эмиэ көтүтүмэн түргэн баайдык ылаллар. Мин эмиэ бэлэххэ элбэх баайдык набор ылбытым. Рецептордаах. Бу маннык элбэх та элбэх дьэрэкээн маннык открыткалар бааллар, буну кэннигэр рецепт оһоруллаһа дьэ бу ойуута маны була хайдах биһиги Олус барысты, олус минньигэс, онно көстүүтэ даҕаны сыллааҕы остуолга эбэтэр атын да бырааһынньыктарга бассар рецепттар киирдилэр. Иккис таһаарыыттан саха ыалын бастыҥ кинигэтэ. Бу иккис тирааһа таххыбыта. Бастыкыта үппүтэ. Бастыкыта бүтэ, нара ыраатта бүтэн дьоннор ыйыталаһан бу кинигени таһаардыбыт. Манна улаан барта-барта киирэр. Киһи төрүөҕүттэн өлөҕө кэрдиэрэ диэн курдук алгыстар, бит билгэ, номохтор да буоллун, иннэр рецепттэр да киирэллэр, эмтээх оттор туһунан барыта сахалыы аат суол суолтатын иин барыта наһаа олус интэриэһинэй. Чыычаах хото, тухата, хайдах хайыра. Олус туһалаах хас биирдии киһиэхэ саха ыалыгар бар наадалаах кинигэ диэхныбын. Онон Оҕо иитиитигэрин, саха дьоҥҥутугар бу кинигени билэхтээн, бу бестселлер бу болотор рецепти кинигэ. Онно бу маннык наһаа үчүгэй саха фольклора диэн олус үчүгэй кинигэ таххыбыта. Бу манна таабырыннар, өс хоһооннор, чабырҕахтар, алгыстар, историялар, үһүйээннэр, номохтор барта-барта киирдилэрсэ. Олус дьэрэкээн уруһуйдардаах. Наача хаачыстыбалаах. Ди, уонна кинигэ таһыттан билэ хайдары киһи тутта да тута билэ маннык астык кинигэ буолара. Бэлэхтииргэ оҕолорго наһаа үчүгэй кинигэ. Кытаанах. Кытаанах тастаах. Уонна бу Ажы түмүктениэн баҕар. Уонна төрүччүнү аҕаллым, бу төрүччү биһиги маҕаһыыннарбытыгар бардыгар олох аҕыйах ахсааннаах хаалла. Дьоннор наһаа ыйыталлар бу төрүччү кинигени хантан ылыахха сөбүн диэн. Биһи айар маҕаһыыннарбытыгар бардыгар атыыланар. Бу төрүччү билэрбит курдук биһиги дьоннорбут тустарынан, аймахтарбыт тустарынан бартын киллэрэр кинигэбит ийэбит өттүттэн, аҕабыт өттүттэн диэн бу наһаа үчүгэй күндү бэлэх буолар. Сөп. Онна бу төрүччүбүт булаана маннык халын тастаах. Бу футлярдаах атлыахатын сөп. Бу маннык коробкалаах, эбэтэр бу маннык төрүччү эмиэ туспа атыыланар. Онон маҕаһыыннарга тиийэҥҥэ тыйытаарын. Уонна хас биирдии 2505 мөһөхтөн үөһэ ылбыт дьоннорго биһиги буллаҕына акцияҕа кытыннарабыт розыгрышка. Хаҥа дьыллааҕы ол розыгрышпытыгар биһиги ынныр үчүгэй бириистэрдээхпит, аны барыгытын кыттын диэмин ыҥырабын. Уонна сибиирдэ хаҥа дьылынан Саҥа дьылынан Саҥа дьылынан эҕэрдэлиибин. Уонна бу оҕолорго анаан Наачай маннык кинигэлэри аҕалбытын сөп. Бу түннүктэрдээх кинигэ диэн. Бу түннүктэрдээх диэн олаата маннык арыйаҕын. Уонна түннүктэр бааллар сөп. Онно холобура бу түннүктэри арыйан көрдөххүнэ оҕолорго наһаа интэриэһиргээн бile маннык ойуулара да уларыйар. Холобура бу мантан суруктардаах. Бу наһаа үчүгэй. Бу хайалара маннык муостааҕый диэм. Арыйа баттыыбыт уонна Мэ, коза диэбит курдук. Ону кырга бу сахалыы тылынан оҕолорго бастакы тылларын үөрэтэргэ олус туһалаах кинигэ. Бу хас да сериялаах таҕыста. Бу серия кинигэлээх таҕыста. Сэрэхтээх буол. Мен бастакы тылдьытым ойуур уонна дьиэ кыыллара диэн. Сөп. Бүгүн кэлэн ыалдьыттаабыкка эйиэхэ махтанабын уонна бу курдук айар кинигэ таһаарыылара бээтинсэ ахсын саҥа күн биэригэ бааллар. Оттон кэлэр да сылга миэхэ ыхпар кэлэн кэпсиэххит дии саныыбын. Уонна оттон маҕаһыыҥҥа тиийэн тутан хабан көрүн, онно атыыһыт кыргыттара эһиэхэ эмиэ үрдээччи сүбэлиэхтэрэ уонна көрдөрүөхтэрэ. Махтал бүгүн кэлэн ыалдьыттаабыккар кэлэн иһэр саҥа дьылынан эҕэрдэлиибин эйигин. Ата дьэ кинигэлэри көрөн аһардыбыт, ханна атыланалларый, сыната төһөнүй диэн манна үгүс көрөөччүлэрбит ыйыталлар. Эһиги тиийэҥҥит айар кинигэ кыһатыттан ыйытыҥ, көрүҥ. Онтон бэлэх көрдүүргэ эмиэ астык кинигэлэр уонна били туох билигин былаана бэлэх бөҕө көрдүү сылдьаҕыт тиһиги бары тугу бэлэхтиибитий киниэхэ диэн маныхаттан мин санаабар бэйэ о илиитинэн оҥоһуллубут бэлэх ордук сыаналанар билигин маҕаһыынтан атылаһыах оннугар уонна эбэтэр били бары күүскэ үллээтибит онда халайбыт да буолуохтааххыт онон миһаныахпар холбура массажка сертификат биэриэххитин сөп эбэтэр кинигэ Ити курдук сүбэлэрдээх, сиэри-туому тутуһар игин астык кинигэлэр бааллар. Онон эһиги барытын бэйэҕит көрүөххүт, толкуйдуоххут дии саныыбын. Онон бүгүн бүтэһик күн буолуохтаах ыларга астын киһи бөҕө буолуоҕун, онон кытаатын, кытарчы көрүн. Билигин салгыы тэттик сонуннары эһиэхэ анаан кэпсиибин. Авиакомпания саҥа дьылынан бэйэтин пассажирдарын эҕэрдэлээн бу курдук маркетологтар тобулбут видеолара киэҥ эйгэҕэ тахсан дьон-сэргэ биһирэбилин ылар. Омос көрдөххө дьиҥнээх курдук, эрээри хомоппоппун да буоллар монтаж буолар. Маны үгүс дьон сөбүлээбит, үөрбүт-көппүт, онуттан миһаныах парастык буолбут. Онтон дыраханка мороженое өссө атыыга баар буолбут күн доҕоттор. Бу мороженайбыт былаана дыраханка амтаныттан атын олус ордук минньигэс диэн этэллэр. Бу Россияҕа оҥоһуллубут сөп. Сыаната биир мөһөх солкуобайтан үрдүө суохтаах. Үгүс Россия олохтоохторо саҥа табаары сэҥээрбэтэхтэр. Онон ону истибэккэлэр номнуо атыыга тахсыбыт киин куораттарга ону миһаныахпар хайдаҕый мин ылан сиэхпин сөп буолуо диэх эдэр киһи аһыыларын. Отон аан дойдутунан саамай элбэх сүрэх хомуйбут лайктаах хаартыска куурусса сымыыта буолар. Бу хаартыска тохсунньу төрдүс күнүгэр 2019 сыллаахха тахсыбыта. Бу хаартысканы күн бүгүнүгэр дылы ким даҕаны ситэ илик, эрээри була футболист Месси ситэрэ баара суоҕа балтараа мөлүйүөн сүрэх хаалбыт. Онон 5-6 мөлүйүөнтэн тахса сүрэхтээх хомуйбут сымыыппыт Көннөрү хымыт уонна тугун иһин бары иччэлбэхтик хөбүлээбиттэрий аан дойдунан хаамай элбэх лайктаах буолар дии дьикти, дьикти. Онтон Азия оҕолоро оонньуу саҥа логотиптаммыт бу эһиги көрөҕүт урукку логотибын маннык диэн этэллэр суолтатын быһаарбыттар. Икки англиялыы тыл бастакы букубалара уонна ортотугар норуоттарын сомоҕолуур күн баар бу саҥа логотип. Өҥнөрө эмиэ туспа ис хоһоонноох, халлаан күөҕэ кыһыҥҥы оонньуулары, от күөҕэ сайыҥҥы оонньуулары бэлиэтииллэр. Эһиги санаатыгар хайта ордугуй. Онон мэһэныхпар туох барыта уларыйыахтаах, саҥа миэнник ажо киирэн сөп. Билигин халгыы мин тылы биир идэлээхтэрбэр биэрэбин, өрөспүүбүлүкэ сүрүн сонуннарын биһиги биэриэбитигэр Көрүҥ, онтон көрсөхпүт. Эфирге Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт, дорооболорун. Республикатааҕы уу транспорын тэрилтэлэрин бу сыллааҕы үлэлэрин барыллаан түмүгүн таһаарар мунньах Ил Дархан кыттыылаах ааста. Бастатан туран регион халайааччыта үлэһиттэргэ махтанна, сорох сиргэ уу таһыма үрдээн, сорох өрүс чаардаан ыарахан балаһыанньа үөскүү сырыттарда, тэрилтэлэр туруоруллубут соругу ситистилэр. Ити эрээри бэйэ-бэйэни кытта хардарыта сүбэлэһэн үлэлиэххэ наадатын ыйда. Салгыы флоту саҥардарга, үбүлээһиҥҥэ этии киллэрэргэ, үрдүк бэлэмнээх кадрдарынан хааччыллыыны быһаарарга сорудахтаата. Мунньахха кэлэр сыллааҕы үлэни эмиэ торумнаатылар. Оттон Саха сирин тимир суоллара хампаанньа нөҥүө быйыл 260 тыһыынча киһи айаннаабыт. Бу Уһук Илин регион куораттарыгар диэри саҥа хайысха арыллан, былырыыҥҥытааҕар 67 бырыһыанынан үрдүк көрдөрүү. Хампаанньа кэҥээн иһэр, бу сыл куһаҕана суохтук ааһан эрэр, салгыы хайдах сайдар суолу, ол иһигэр ханнык бырайыактары олоххо киллэрэр өйдүүгүт, кэлэр өттүгэр кэккэ бырайыактарынан федеральнай таһымҥа тахсарга үлэлэһиэххэ наада диэн Айсен Николаев эттэ. Компания дириэктэрдэрэ бары сүрүн хайысхаҕа үрдээһин баарын, маны таһынан тэрилтэ дьону хаарбах дьиэтин көһөрүү программаны олоххо киллэриигэ кыттарын бэлиэтээтэ. Холобура, быйыл Алдан оройуонугар элбэх квартиралаах аҕыс саҥа дьиэ тутуллубут. Азия оҕолоро ахсыс сайыҥҥы норуоттар иккердларынааҕы спорт оонньууларын тэрийэр комитет олохтонно. Бу туһунан дьаһалы Россия Федерациятын бырабыыталыстыбата таһаарда. Тэрийэр комитети Уһук Илиҥҥэ дойду президенин боломуочуйалаах бэрэстэбиитэлэ Юрий Трутнев сүрүннүөҕэ. Санаттахха оонньуу 2024 сыл бэс ыйын сүрбэ бэһис күнүттэн отуйун сэттис чыһылатыгар диэри Дьокуускайга буолуоҕа. 17 спорт көрүҥэр эбии республика көҕүлээһининэн кикбоксинг, истиэндэҕэ атыы, үҥкүү спорда уонна саахымат киирэн биэриэҕэ. Оттон тэрийэр кэмитиэт ГО интеллектуальнай оонньууну киллэрэргэ эттэ. Тулагы Киллэм нэһилиэгэр үөрүүлээх түгэн тосхойдо, саҥа врачебнай амбулатория үлэҕэ киирдэ. Туох баар саҥа оборудованиенан хааччылынна, ону таһынан 12 миэстэлээх күнүскү стационар бар. 196 квадратный метр иэннээх корпус аныгы ирдэбилгэ толору эппиэттиир, баһаарынай сигнализация, видеонан кэтээн көрөр, уоту харыстыыр прибордара эмиэ туруордулар. Сегодня мы выполняем те задачи, которые поставил президент страны и глава Республики Саха-Якутия Айсен Сергеевич Николаев, о том, потом, чтобы помощь квалифицированная, доступная была приближена к населению. Вот это вот как раз под Новый год такой подарок жителям Тулагино-Кильдямского наслега. Но когда у нас появляются такие объекты, сразу улучшаются и показатели, и общее настроение, и людям меньше всего хочется болеть, потому что уверены в том, что рядом хорошая, прекрасная амбулатория есть. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Майатыгар олорор Маралла Баишева быйыл бэһис сылын үтүө үгэс оҥостон Тымныы оҕонньор минньигэс бэлэҕэ диэн акциятын тэрийэр. Бэлэхтэри Новострой түөлбэҕэ олорор тулаайах хаалбыт оҕолорго түҥэтэллэр. Бу иннинэ Тымныы оҕонньору кытары дьиэлэринэн сылдьан минньигэс кэһиилээх эҕэрдэлиир буоллахтарына, быйыл Майаҕа арыллыбыт саҥа түмэл общественнай кииҥэ бырааһынньык тэрийдилэр. Общественниктар, түөлбэ олохтоохторо, Марыалла Афанасьевна дьиэ кэргэнэ, доҕотторо күүс-көмө буолан, оҕолорго биир умнуллубат Саҥа дьыллааҕы бэлэх оҥордулар. 2016 сыллаахха маннык санаа киирбитэ. Майаҕа Дьоруой Попов аатынан уулусса 6 дробь 2 нүөмэрдээх дьиэҕэ олоробун. Ол буллаан түр норуокка этиллэринэн отто тулаайахтар дьиэлэрэ диэн сөп. Ол аата булаттан ийэтэ аҕата суох хаалбыт тулаайах оҕолорго государство дьиэ биэрдээдьи. Онно киирэннэр эдэр ыаллар олохсуйаннар, оҕолонон урууланан олордохторо дьэ. Ол иһин ол тулаайах ыаллар тулаайах дьон оҕолоро аха ыал ыал күөс буолан оҕоломмуттартан оҕоломмуттарыгар кинилэр оҕолоругар үөрүү биэрэммин кинилэргэ туох эрэ маннык эмиэ кинилэри өйүүр сыаллаах маннык санаа киирэн бу быйыл бэһис сылбын ити минньигэс бэлэхтэри оҥорон туттарабын. Бу чааска тахсар сонуммут итинник, саҥа күҥүт ситиһиилээх буоллун, көрсүөххэ диэри. Күн доҕоттор, саҥа дьылы хас биирдии киһи күүтэр, кэтэһэр бырааһынньыга буолар. Онтон дойду-дойду араас астаах көрсөллөр. Маныаха бу хас дойду омук баарын Оттон бу дьоро күнү атыннык, уратытык уонна туспа этэргэлы фирменный бүлүүдэлээх көрсөллөр дии. Култуураларынан уонна үгэһинэн отой ураты буолар, сорохторго хас биирдии бүлүүдэ ас суолталаах эмиэ буолар. Кэлэр материалга атын-атын омук тугу астанарын саҥа дьылга көрүөххэ. Биһиги төрүт дойдубутугар ахсынньы ый үүнүөҕүттэн куораттар алыптаах бырааһынньык тыынын ылаллар. Киин болуоссаттар киэркэйэн бырааһынньыктааҕы харыйа номнуо турар. Үгэскэ кубулуйбут оливье салат, селедка под шубой, мимоза хайаан да баар буолаллар. Оттон кэнники кэмҥэ мандарина суох биир да Саҥа дьыл ааспат буолла. Германия. Эһиги билэр тигит дуо? Саҥа дьылга харыйа туруорар үгэс бу дойдуттан кэлбитин. Эбиһэт бырааһынньыктааҕы сандалыга үчүгэйи уонна куһаҕаны суолталыыр дьаабылака уонна олох кистэлэҥ уустуктарын ойуулуур эриэхэ баар буолуохтаах. Европа. Остуолга хотугу муораҕа үөскүүр балык хайаан да баар буолуохтаах, ону таһынан фаршируйдаммыт хаас, хортуоскалаах уонна кыһыл хаппыысталаах сибиинньэ этэ, десерткэ минньигэс отонноох ириис хааһы уонна хас да пудинг оҥороллор. Биир иһигэр сыала эриэхэни угаллар, кимҥэ түбэспит, саҥа үүммүт сылга саамай дьоллоох киһи буолар. Бу манна фин омуктар үгэстэрэ майгынаһар. Шведскэй остуол диэн өйдөбүл кинилэртэн кэлбит эбит. Традиционнай бырааһынньыктааҕы аһылыктара хартыыһалаах сибиинньэ этэ, моркуоптаах быар запеканката, селедкаттан бүлүүдэллэр. Бараан оҕотун ыһарламмыт атаҕа үрдүктүк сыаналанар уонна остуол ортотугар ууруллар. Бырааһынньыкка анаан ырган тиэстэлээн бэйэлэрэ араас кэрэ көстүүлээх килиэп оҥороллор эбит. Португалия. Сүрүн бүлүүдэлэрэ букаляу диэн эбит. Хотугу муораҕа үөскүүр тууһаммыт балыктан оҥороллор, остуолга ууралларыгар хаппыысталыыллар, хортуоскалыыллар уонна сымыыттыыллар эбит. Ону таһынан ириистээх осьминог, бараантан жаркой, үгэскэ кубулуйбут астара баларей. Араас фрукталардаах кекс, португалистар винограды дьол уонна үөрүү бэлиэтэ дииллэр. Онон куруутун кинилэрдиин дьоро күҥҥэ да, көннөрү күҥҥэ да аргыстаһар. Бу курдук араас дойдулар тугу астаналларын биллибит, онтон эһиги күндү көрөөччүлэр быйыл менюгутугар эмиэ уларытыыларда киллэриҥ. Иммигранттарга дьарҕаа балык хаамый үчүгэй балык туппулар. Моонньоҕону буллаана иммиграҥҥа дьордьомо диэн ааттыыр. Мин аҕам этэринэн баһаам иһэккэ буспут эттин ааттааччы. Сатаан устатаханы адьахаһыннаҕас ити. Эти элбэхтик киһи оҕолорбор эти киһи өйдөөх киһи буолар диибин, эти киһи сэниилээх киһи. Кэпсэтэр дьону барыта кырдьаҕас сылгыһыттар. Нохоо бу хаха сылгыта барыта эйиэхэ хаалар. Бу сахабаатыннараар, элбэтэр уонна атын таһымҥа таһаарар үөрэтиллэр этэ. Саха сылгытын диэки хайыһыы барда. Инэн тыа хаһаайыстыбатыгар бу Дугуйдаан өҥөтө улахан. Күн дэлэбиригэ күндү көрөөччүм соргу дугуй болохтун. Саҥа дьыллааҕы сандалыгы тэһиинэ кэрэ уонна туһалаах астарынан дэлэгэй буоллун диэн, дэлэй буоллун диэн мин эһиэхэ этэбин. Онутан кэлэр сылбыт кролик, онон элбэх от-мас баар буолуохтаах диэн биһиэхэ этэллэр дии. Онон дьэ укробу буоллун, салат лиһин буоллун эһиги олох хамаҕаты куураарын остуолгутугар фрукта уонна оҕуруот аһа эмиэ элбэх буолара үчүгэй. Уонна куобах этин урбаккыт күн доҕотторону уураҥҥыт этэргэ дылы дьэ ол иһин буллаҕына эһиги ол оннугар элбэхтэ оту-маһы уурун, онтон куобах этин хайда эрэ били маннык хаҥа жылкырдык ааспытын кэннэ эмиэ иһиэххитин сөп уон төрдүс ыйын кэнниттэн дии. Билигин буллаҕына эһиги илдьиттэргит бааллар, ону мин хайаан даҕаны ааҕыаҕым, өссө даҕаны ыыта туруҥ. Уонна хаарыскалаатаххына эмиэ биһиги ону көрдөрөр кыахтаахпыт. Күн доҕоттор, сеп кэлэн иһэр саҥа дьылынан барытын эҕэрдэлиибит сүпсүлгэн быыһыгар хайдара санааҕытын аажу сааһылааҥҥыт барытын аттарынан үчүгэйдик былааҥҥытын барытын диэн мин эһиэхэ сүбэлиибин. Күн доҕоттор, эһиги ыытар илдьиттэргитин быһа гыммаккааҕын тиэрдэбин. Сыл түмүктэнэн эрэр. Бу Саҥа дьылы ордук ким күүтэрий биллэн турар оҕолор. Биһиэхэ буллаҕына манна Саҥа дьылга оҕолор дьоллоох оҕо сааспытын саныыбыт. Биһиги оҕолорбут төһө да кыраларын иһин бэйэлэрэ кыһаллан араас оҥоһуктары оҥордулар, харыйаларын киэргэттилэр, хоһоон ырыа үөрэтэллэр диэн суруйаллар. Төрөппүттэрбит оҕолорго анаан остуоруйа түннүгүн хаарынан араас остуоруйа геройдарын оҥордулар уонна оҕолор олус үөрдүлэр. Төрөппүттэргэ махтанабыт уонна барыгытыгар кэлэн иһэр Саҥа дьылынан Кэскил уһуйаан Күнчээн орто бөлөх Чурапчыттан ити курдук эҕэрдэлииллэр уонна дьэ бу утренниктаабыттар, бары үөрбүттэр-көппүттэр. Человек-паук эмиэ элбэх оҕус эбит дии. Хоһоон эмиэ ити курдук биһиэхэ ааҕыахтарын сөп. Онтон Михаил Габышев аатынан омук сирин ойуулуур дьүһүннүүр галереятыгар Япония худуоһунньуга Какусика Хокусай эксклюзивнай үлэтин кытта билсиэххэ сөп. Биир соҕотох оригинал үлэ көрдөрүүгэ турда уонна Саҥа дьыллааҕы сынньалаҥҥа ахсынньы ыйга эмиэ бу биллэр худуоһунньук үлэтин кытта билсэбит тохсунньу ыйга. Онон сиһилии Нюргана Егорова салгыы кэпсиир. Илиҥҥи норуоттар искусстволарын көрдөрөр саалаҕа Кацуцики Хакусай, Япония биллэр худуоһунньуга 1830 сыллардаахха Фудзи хайатын 36 көрүҥэ диэн улахан циклыттан тохсус илииһэ бу саалаҕа биир киин миэстэни ылан турар. Япония киинэ Токио диэн ааттана илигинэ, Эдо кэминээҕи арҕааҥҥы дойду биир саамай биллэр худуоһунньуга Кацуцика Хакусай устар олоҕун тухары отуттан тахса псевдонимы ылынан айбыта туппута. Кини 19 үйэҕэ үлэлээбитэ ордук тулалыыр эйгэҕэ, айылҕаҕа болҕомтотун уурара. Хакусай Фудзи хайалара гравюратын сэттэ уончатын туолан баран биирдэ саҕалаабыта. Иллюстрация гравюра маастара Кацусика Хакусай Фудзи хайатын отуталта көрүҥэ диэн маастары арҕааҥы дойдуларга киэҥник аатырдыбыт серия лииһин серия сороҕото күкүсүү хайаларын оҥордааһын диэн маска быһыллыбыт өҥнөөх гравюра турар. Фудзи хайата аан бастаан ойуу дьүһүн быһыытынан таҥара үлэһитэ иппиэн олоҕун кэпсиир уруһуйдарга көстүбүтэ. Хакусай гравюраларыгар хайа Эда өттүттэн көстөр. Худуоһунньук 36 лииһигэр халлаан күөх өҥ баһыйар, онтон кэнники 10 гравюра эбиллибитэ манна хара хаймыылаах уруһуйдар өҥ дьүһүн ыраастаһыытын уларыппыттара. Ойуулуур дьүһүннүүр графика тас сабыдыалга уйан буоларын быһыытынан уһун кэмҥэ көрүүгэ тахсара хатамдьыта суох буолар. Ол иһин Лиис бу илиҥҥи норуоттар дойдуларын саалатыгар уһун сынньалаҥ кэннэ дьэ төнүннэ. Саамай биллэр үлэтэ серия бастакы илииһэ Канагаваҕа улахан долгун диэн үлэ буолар. Кацуцика Хокусай айан таһаарбыт 36 ойуута аан дойду биһирэбилин ылыан ылар. Үгүс түмэллэргэ, галереяларга хараллар. Онтон Саха сирин ойуулуур-дьүһүннүүр түмэлигэр бу биир соҕотох эксклюзивнай үлэтин ахсынньы ый устатын тухары Михаил Габышев аатынан омук сирин ойуулуур-дьүһүннүүр галереятыгар тиийэн көрүөххэ сөп. Ульяна Егорова, Арсен Степанов, Саҥа күн. Көрөөччүлэрбит биһиэхэ илдьиттэрин ыталлар кэлэн иһэр саҥа дьылынан дьэ бүгүн олох ураты күн дии саныбын. СССР төрөөбүт күнэ 100 сааһа биһиги бу күнү ахтан санаан ааһыахтаахпыт биһиги иннинээҕи дьоммут ийэлэрбит, аҕаларбыт үлэлээн олорон ааспыт үйэлэрэ буоллаҕа дии. Онон үөрэ-көтө сылдьан диэн Быракаан Индюкэтэ суруйар. Урата эмиэ манна илдьит кэлбит. Сарсыарда аайы алта чааска суорҕан анныгар сыттахха оһох тыаһын тыһарҕыыр тыаһын кытта гиим араадьыйаҕа тыаһыыр буолар этэ. Ону кытта аҕалаах ийэм, эбээм чэйдии олорон буолааччылар хос син сөрүүдүйбүт буолан оҕолор баата суорҕанынан саптан өссө да оскуолаҕа барарга дылы утуйа сытааччыбыт хаһан эрэ ааспыт үйэ былыр диэххэ. Уонна дьэ сыыһа-халты аһаат, сон иһигэр түөһүҥ туһаайыытынан бүк тутуллубут иннэ саха тыла, онтон математика, ол кэннэ нуучча тыла бүтэһигэр барыта индиис, марайдаммыт уопсай тэтэрээти ыксыы саарыйа, батары биэрээт, ыстааныҥ сиэбигэр переменаҕа чыркалыыр, бытархай харчыгын бигэн, бэрибиэркэлээн баран тиэриллибит сотолоох хаатыҥка аннынан анньынаат үөрэ-көтө уулуссаҕа ойуулааччы. Ол саҕана тымныы буолааччы, аара кулгаах тас-тас гына олордунан Германда сүрдээх үчүгдүк бэйэтин суруйан ыыппыт биһиги көрөөччүбүт. Онтон Саҥа дьыл бырааһынньыга өрүү үөрүү көтүү сыдьаайдаах, ол эрээри олоххо араас буолар. 4 сыллааҕыта лоп курдук ахсынньы 31 күнүгэр Сунтаар улууһун Кэмпэндээйигэ бу Саҥа дьыл үөрүүтүн кэтэһэн турбут өрөмүөннэммит култуура киинэ хомойуох иһин бу кытарарга былдьаммыта. Культура үлэһиттэрэ уонна олохтоохтор кыһамньыларын кэмпэндээйилэр кулууппут суох диэн муунтуйбакка олус көхтөөхтүк олороллор. Ол сорох түгэннэрин көрөн истэн сөҕүөххүт уонна эһиги холобур оҥостуоххут. Нэһилиэк олохтоохторо сүүрэн-көтөн культура национальнай бырайыагынан бу курдук тупсаҕай культура дьиэтэ тутуллан ортолоото. Манна сотору кэминэн анал хосторго араас дьарыктар буолуохтара, эбиитин сынньанарга туус хоһо оҥоһуллуоҕа. Кулууппут суох диэн муунтуйбакка, кэмпэндээлэр быстах кэмҥэ дьиэ оҥостон 60 квадратнай метрэ саалалыын, сыаналыын тилийэ хостонон кимнээҕэр да ордук үлэлии олороллор. Биһиэхэ улууска аан бастакытын мультимедийный концерт чаҕылхай түгэн диэн концертаах биһитиэн кэллибит. Кэмпэндээйиттэн биһиги барыта төрдон киһилээх. Элбэх киһини дьэ бу тымныы баҕайы күҥҥэ аҕаллыбыт. Бу саҥа дьыл үөрүүтүн үрдэтэ улуус киинин олохтоохторугар дьоро киэһэни бэлэхтээтилэр. Кэмпэндээйи устауга төлөөбөтөхпүнэ хайылаабата кулаһананабын. Илиһинэ бэһээт бакыргыным дойдутугар Кэппэндээйи бэһээт тахсан хайылыыбын. Кэппэндээйи диэни иһиттэхпинэ баллааны Кэппэндээйи туус заводун онно Кэппэндээйи санаторийын эбэһээт ханыыбын. Онно Кэппэндээйи диэн баллааны Кулюкова диэни ханыыбын. Саха маладьыта диэн Анна Тотонова кэрэ куолаһынан ыллыыр дии. Өссө итинник ааттаах үҥкүү бөлөхтөөхтөр. Онон да буолуо нэһилиэк далбар хотуттара алаадьы арааһын астаан дьону күндүлээтилэр. 23 араас алаадьыны буһаран аҕалбыт. Бары биирдии хаһаайка бэйэтэ сөбүлүүр алаадьытын оҥордо. Кабачоктаах, искэхтээх, балыктаах, банааннаах, шоколадтаах, лабыкталаах алаадьыны оҥорбутум холобура мин. Лабыктаны болана ити хоту дойдулар ыраах айаҥҥа сылдьаллар буоламан лэппиэскэни болана бурдугар лаптаны кутан оҥороллор эбит, оччо болоото киитийбэт, өр сылдьар эбит. Кэмпэндээйлэр олус көхтөөхтөр, талба дьоҕурдаахтар. Бары көрсүһэ түһээт иистэнэн бараллар, куоталаһа-куоталаһа ас арааһын астыыллар, үүнээйи үүннэрэллэр. Биир кыра бөһүөлэккэ киһи сөҕүөн курдук сааһынан арахсан биэс-алта үҥкүү, эмиэ итиччэ ырыа ансаамбыллаахтар, кырата түөрт биллэр мелодистаахтар, хоһоонньуттардаахтар. Анатолий Иванов талаҕынан иэҕэн оҥорбут корзиналара ураты кэрэлэр. Талах ийэтэ-аҕата үүнэр дойдута буоллаҕа, Кэмпэндээйи. Биир корзинаны где-то 2 күн баайабын. Ханнык талахтан үчүгэй хатанары? Бу кыһыл талахтан уонна ити пурпурная диэн ити күөхтүҥ оһоҕос баар. Ол хырдык, ол үчүгэй буолар. Концерттары Эмиэриккэс Сунтаарга биллэр режиссер Алексей Степанов туруоруутунан мультимедийнай диэн буолар. Билигин Сиэйэ уола эстрада чаҕылхай сулуһа ыллыыр ырыатын бу чох хара харахтар диэн ырыаларын бу кэмпэндиэйиттэн таххыбыт эбит диэн биллим. Ол ити ырыаны айбыт ааптара бэйэтэ таххан ол ырыаны толордо. Кэлэн иһэр саҥа дьылынан көрөөччүлэрбитигэр килиип бэлэхтиибит. Үүнэр сыл үтүөнү эрэ тосхойдун. Саҥа күҥҥэ анаан Сунтаартан Ольга Захарова, Вячеслав Борисов. Ити курдук көхтөөхтүк олороллор, сэргэхтик диэн этиэххэ наада буолар, уопсайынан олоххо чэпчэкитик сыһыаннаһыахха наада, чоҕуна барыта эрэйдэхси буолар күндү доҕоттор уонна барытын кэрэни эрэ санаан диэн биһиги эһиэхэ этэбит. Онтон буллаҕына биһиги талааннаах дьоннорбутун киэн туттабыт. Бу Таатта улууһун Уолба нэһилигин олохтооҕо Михаил Боппосов 12 сыл устата сүөһү тугуттан бу үүнэр сыл бэлиэлэрин оҥорон кэлэр. Быйыл куобаҕы оҥорон, бу күннэргэ хара дылыгар таһаарбыта тахас биирдии туох өссө бу куобаҕа илиитэ хамсыыр, барабааны охсор. Онон көрүөххэ эмиэ астык. Онтон эһиги илдьиттэргитин мин эмиэ үөрэ-көтө ааҕан тиэрдэбин. Манна биһиэхэ сонуннарын ыталлар. Сунтаар Тойбохойуттан Сахаяна Олеговна төрөөбүт күнүнэн эйигин эҕэрдэлиилэр. Кэргэнэ, уола, кыыһа Алексей, Арчылаан уонна Айыына. Итиэннэ Гаврил Дмитриевич Протодьяконов аатынан Алаҕар орто оскуолатын саҥа дьыла буолан ааста. Араас остуоруйалары, мультиктары көрдөрдүлэр, фотозоналар уонна кафе үлэлээтэ дииллэр. То билигин хас биирдии оскуолаларга, оҕо уһуйааннарыгар маннык курдук хабааннаах клип туохтар буолаллар дии, утренниктар, тэрээһиннэр. Күн доҕоттор билигин былаана Алена Дегтярева саҥа клибын көрүн, саҥа күн биэриигэ, саҥа дьыл эһиги болҕомтоҕутугар. Жыл кэтэһэр сырдык кэскил Салгыҥҥа музыка иһиллэр дьол тыаһа Дьол тыаһа. Аспыт сыл хас биирбит олоҕор Халларда умнубат түгэни Сороххо хомолто, сороххо үөрүү Барыбыт санныгар биир харыы Ол эрэн оргууйдук тиийдибит Хааландар бүтэһиклигэр Үөрүүнэн көрсөҕүн саҥаны Ырыанын атаарыах аспыты Саҥа дьыл, саҥа дьыл Кэтэһэр сырдык кэскил Салгыҥҥа музыка иһиллэр дьол тыаһа Саҥа дьыл, саҥа дьыл Кэтэһэр сырдык кэскил Салгыҥҥа музыка иһиллэр дьол тыаһа Дьол тыаһа. Саҥа клип астык, үстүгүл баргытын кэрэ саҥа жылынан күн доҕоттор, барыта кэрэ буоллун эһиги олоххутугар уонна чугас дьоҥҥут этэҥҥэлэриттэн биһиги дьоллонуоххайыҥ, үөрүөххэйиҥ, көтүөххэйиҥ, бары бииргэ ону сомоҕолуу буолуохха. Биһиги ханаалбыттан ханна даҕаны атын каналга арахсымаҥ, бииргэ буолун. Тоҕо тоҕо хаһасын хаҥа күн бырааһынньыктааҕы таһаарыыта баар буолуоҕа уонна дьэ күнү быһа уонна хаҥа дьыллааҕы өрөбүллэргэ кэнсиэрдэр, араас интэриэһинэй саҥа биэриилэр баар буолуохтара проекттар. Онон күн доҕоттор соҕотох сахалыы тыллаах ханаал эһиэхэ анаан күннэри үстэри, түннэри үлэлиир. Онтон биһигини кытта бииргэ буларгытыгар биһиги мэлдьи эһиэхэ махтанабыт. Саҥа сылга саҥа саҕахтары, саҥа таһаарыылары уонна барыта кэрэ буоллун, дьоллоох буолун, дьонноох буолун эһиэхэ мин баҕарабын. Үүммүт күн ситиһииннэри аҕаллын көрсүөххэ диэри.